Grüß Gott alle zusammen, jiddereen dee schonn do ass. Ech hunn, jo, natierlech dat falscht Spill do stoen. Meng Muerte si fäerdeg. Gemittlech Zäit mat Minecraft. Mat Minecraft. Minecraft. An de WDR ass och schonn do an huet schonn eng Tonne Froe gestallt wärenddeem de Countdown gelaf ass. War grad live, hues et verpasst. Internet war grad vu mir bësse kack. Dat dat ass natierlech belastend. Spills de Maus an Tastatur Fortnite? Hatt wäert jo erëm zou sech kommen hei. Nee, ech spille mat Controller. Oh, bei mir ass hei zugegangen. Okay. Ech brauch Fakelen. So, das Problem ist jetzt. Das Problem ist jetzt. Schon nämlich viel Kohle. Kohle, Kohle. Ech hun meng Fakelen alleguer an der Höhl verluer. Oh Mann. So. Ähm, eng See kéint ech nach gebrauchen. Hm. An ech mengen, ech hu Moria entdeckt. Ech weess et net. Jo jo, mir sinn e bësse gemittlech am Minecraft elo emol ënnerwee. Wou ass dann? Bin ik denn doof? Gemittlech. Gemütlich. Wou ass déi See? Si ah! Déi Si. Hm. Ich wees net méi wéi een déi baut. Wéi baut een déi? Hm, muss äh, fënns de net am Buch? Nee, ech fannen se grad net. Weisen der se. Soen der et. Entweder sinn ech blann, eise Schmiedetisch. Ass da lo. Truhe. Oh, Zaubertisch kann ech nach gläich man. Dofir brauch ech awer Diamanten. Dias hunn ech nach guer keng fonnt. Ja, déi sinn gutt déif. Da kucke mir mol wéi laang ech et aushalen. Aushalen? Wéi Minecraft aushalen? Ja, ech hunn héieren d'Leit kucken net gär bei Minecraft no. Wéi? Ja. Seriö? Ah ja. Äh, 3 Steng an een äh, Eisebarren. Uewen riwwer an der Mëtt. Also 3 Steng ënnen an uewen riwwer een Eisebarren an der Mëtt. Okay. Oh, mir musse gläich schlofen. Du hues eis nach net Minecraft spille gesinn. Mhm. Äh, also 3 Steng an enger Rei. Mhm. An dann een Eisenbarren driwwer. An an der Mëtt, ja. Geet nicht. Äh, wat? Ah ja, war so. Einfach Bruchstein. Stein, Steinsäge, ass dat, ne? Ja. Nee, du muss, ech mengen, du muss den, ähm, mm -mm. Du muss den eng Kéier brennen, de Steen. Ka keng Kanalpunkten aléisen. Wéi Kanalpunkten aléisen? Ja, hues der der nach? Also bei mir funktionéieren se. Toll. Eppes explodéiert. Dat hunn ech elo mat mengem Schäiss. Toll! Komm mir leen eis schlofen. Ech héieren just knuppen. Hallo? Hallo. Oh Robin, fäerdeg mat reparéieren? Ech hunn näischt reparéiert. Ah, okay. Okay. Wat hues da gemaat? Ech war et sichen. Mir hunn den Auto op d'Säit gedréckt mat Passanten, In déi Österreich laanscht regieren komm auch die sinn. Grünen. Ah, geet dach. An déi gehollef. Die Déi hate Grünen? gefrot, also et hate virdrun och scho puer Leit gefrot, mee do war ech um Telefon mam ACL. Mhm. An jo, mir hu momentan keen Ofschleppdingscht, deen deen a Verfügung ass. Dann musst der bäi bäi VW selwer uruffen, do wou d'Madame d'Revisiounen ëmmer maache geet an dann sollen déi Iech dann hëllefen. Ah jo. Kënns der elo awer keen. Dat ass jo fäin. Alter, kann, ass jo null Verlooss op V, op den ACL. Dat hat ech zwar nach ni. Bei mir nach ëmmer komm. An jo gutt, jo dat ass villäicht do an der Géigend, gell? Et war Gréiwemaacher uewen op de Bierg Richtung Mompech. Oh Mamm, Ass et do géif ech och Client net beim hifueren. ACL? Wat sees de Mike? Ass et Client beim ACL? Seng Mamm ass Client beim ACL an jo. Dat hëlleft Ah, net. dann, Dat hëlleft dann, leider net. dann weess ech firwat se net komm sinn. Déi kommen net méi fir net Client. Ass dat éierlech esou? Mhm. Déi kommen net méi. Se kommen net méi fir net Client. Nee. Nee. An der Zäit war dat. Ja, ech weess. Ah, Ja, ech weess. schwätzen scho wéi Hien wann éiert dech och. Ne? Ech hoffen, dat ass net schlëmm. Weess en dann nach, wien ech sinn? Ech hu gläich mäin Affiliate, 46 vu 50. Ja, Ech feelen hat awer leider nach net déi, vill mat em ze dinn. Also ech hat. déi 3 Dings, déi 3 Duerchschnëttszuschauer. Hat nach net vill mat där ze dinn. Nee, mä war just. Nee, u sech. Nee, u sech net, jo. Mir, Nur e puer mol gesinn, awer. mir feelen déi 3 Duerchschnëttszuschauer, sot den, seet den WDR, sot, wat sou. Nee, Dat nee, heescht, hien äh, ass bei 46 vu 50 äh, Follower, e wier gläich Affiliate. Du brauchs awer déi 3 Duerchschnëttszuschauer. Yes. Mhm. An engem Mount. Also an engem Zäitraum vun 30 Deeg. Sou. Ja. Dann, äh, dann ist das An okay. ech sinn bei 1,55. Wisou héieren ech elo schon erëm eng Spann hei? Wëlls du mech verarschen? Du Stéck Ja. Schäiss. Komm mal hin. Minecraft. Komm mal Ah, hin. Minecraft. Ech hat geduet, Leaf. Was da? Was du, du, du dummt Steck do. Du. Boah, gehst du op mein Spill Dach? hues du gemengt? Leaf Company. Gehst du op mein Dach? Ah, ewe, do sinn och Spannen. Ja. An déi ass net esou frëndlech wéi déi bei Minecraft. Nee. Ech war net frëndlech mat hir, dat soen ech dir. Ech mengen, ech war zwar bei Lethal Company nach kenger Spann begéint, just déi domm Popp. Popp ass och egal wat. Oh nee, wat mach ich denn? Das ist jo vollkommen verkehrt. Ich brauch noch en Tür. Der scheiß Creeper huet mer och einfach zwee Marmorsbléck geklaut, äh Granit. Hä? Den Ah, de Hurensohn. Creeper, okay. Ech wollt elo soen, ech hat op Enderman geduecht. Nee, nee. Well dee klaut awer normalerweis keng, ähm. Nee, de Creeper huet mer se ewech gesprengt. Dee klaut normalerweis just Bödem. Den Huren. Nee, dat ass weisse Wolle, polierter, sou. Fuck. So. Freck, du hast doch alles mal nie komm. Ech gruef mal lo eng ee richtege Minneschacht. Schéine Rickroll. Dee war d'lescht Kéier net méi gaang. Dee war einfach aus mengem äh, Dings hei einfach weg. Jo, ach, dofir wollt ech elo mol eng Kéier probéieren. Na, ech hu mech direkt drëms gekëmmert. Ech hu geduecht, Ech dat hu kann net gesinn. sinn. E Rickroll muss dra sinn. An 30 Deeg ëmmer 3 Stéck, naja klappt net, hunn ëmmer maximum een Zuschauer. Also ech hu Ja. laang gebraucht bis ech op 1,55 lo mol war ne. Also ech hat och laang fir en Affiliate gebraucht, déi 3 Zuschauer waren waren tricky. Jop, bei mir och. Ech hunn dann ëmmer lénks a riets esou Leit gesot, se solle lurke kommen an dann da geet dat relativ séier. Jo. Nord. En Tür, en Tür feelt mir noch. En Tür. Ech weess net wat ech baue soll. Däin, däin, däi léiwe Kolleg do, deen ass och am Stream, jo? Mäi léiwe Kolleg? Jo, deen am Chat. Ah, so, ah, jo, jo, jo. Ah, ja, da si Mäi mer, léiwen. da si mer elo bei 47 Follower. Ah, ech hu mäin Ielebou gestouss. Ah. Oh, kuck un! Un. Ënnerstëtzung vun Lëtzebuerger Kollegen. Ho, ho, ho. Awer nëmmen déi! Ho, ho, ho. Natierlech nëmmen déi! Soss gëtt keen hei ënnerstëtzt. Wir unterstützen nur das Volk. War dat elo net richteg? Nö, nö, alles gutt. Okay. Was denn? Ja, aber zu neen halen hei, wat soll dat dann? Dann, äh, dann hues du dann lo déi nächst Kéier wann s de live gees een Zuschauer deen am Lurk dann weider ass, dann geet dat besser. Lurky schmurky. Mee du muss och déi Soen ech 50 och ëmmer. Follower erreechen ne? Ja, Mee dat dat ass ass jo deen, zimmlech dat ass dee einfach. geréngste Problem. Ja ja, mee et nëtzt der näischt wann s de deng duerchschnëttlech Zuschauer schonn hues an du hues awer nach keng 50 Follower, well dann wann déi 50 Follower sinn, esou war et bei mär mol, do ass den dat zweet Zil zeréckgesat gi bei mär fir fir 3 Dat ass jo Wochen. belastend. An 8 Streams an Ah ja, du muss 30 Deeg. Genau, also eemol zweemol d'Woch geet déck duer. Ech war jo deemools war ech jo wierklech all Dag live. Ja, an du krus de massivst Problemer. Do hunn ech massiv Problemer kritt, ja, a Sound Issues. Du awer net sou einfach berouegt kritt. Ja, wieso och net, wieso och net online goen, wann PC un ass? An ech hu jo ëmmer den, ech hu jo ëmmer den, de Yu-Gi-Oh! hunn ech jo gestreamt an do waren ëmmer Tonne Leit derbäi. Moie Robin. Moien Tina. Yu-Gi-Oh! Tonne Leit. Wat nenns du Tonne Leit? Tonne, also Tonne Leit nennen ech elo fir esou een, deen normalerweis nëmme esou 4, 5 Zuschauer huet. Ech kann der soen, wéi een Tonne Leit als Zuschauer kritt. 16 Stéck fannen ech ass schonn net schlecht. Ech kann der soen, wéi een Tonne Leit als Zuschauer kritt. Jo, Stream einfach Final Videoen. Fantasy ee Mount viru Release. Ech dat ass keng gutt Idee. Oh, dat gëtt ee Strike, mäi Gott, ech hat awer bal 60 Zuschauer. Hues de Strike kritt? Yeah. Uiuiuiui. Oh mäi Gott, ee Strike, wat ass dann? Ah ja. Wat geet da bei dir ab? Hä? Alles gutt. Wat, wat geet bei mir ab? Ja, Tina, bei mir sinn hei ëmmer Tonnen Zuschauer. Hei ass Party hard. Do, Hei Mike, laach du mech net aus. Wann ech gleeft, Monsieur. Alfredo, ech gi muer villäicht live, gesäis de. Ja, Tina, ziel mer. Der ist Hamster, ja. bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Dat wat hatt do als Status stoen huet ass en Zitat aus Aquaman. Ech kann léisen! Ah sou, ok. Awer. Ja, hallo. Wow. Wee liest? Oh, ech hat nach e Schëld, dat ass och freckt. Mä dat wat beim Mike do am Discord ass, dat Chris Hamster? Seet mer awer och eppes, ech hunn deen Numm awer schonn emol héieren, Chris Hamster. Ech sinn en zum Beispill schonn, ech hat et zum Beispill scho geraid an ech hat em och schonn e Sub do gelooss. Du bass esou fäin. Jo, ech ginn net. Okay, Ah, ech weess, ech weess wou ech meng Minn maan, direkt ënnert dem, ënnert mengem Haus. Ma ja, déi Käse. nächst Kéier wann s de live gees, dann kréien ech jo eng Benochrichtigung an dann kommen ech dra lurken. Mister Käse? Ja. Hätt der Bock op eng Exkursioun ze goen? Jo. Ech hu Muerten dobäi. En huet Muerten dobäi, richtege Bauer. Ech hu Muerten dobäi. Fënsteren. Wou sinn dann deng Gromperen? Muerten a Fënsteren, mir Ech hunn nach kënnen op keng grouss Fënsteren. Rees Ech hunn goen. awer nach zwee Äer. Mir kënnen a Mordor goen. Muerten a Fënsteren. Brout hunn ech dobäi. Jo, ech muss awer nach, ech muss mer awer dann nach puer Tools man. Ech hunn leider keen, keen Eise méi. Obwuel d'Sonn geet ënner. Rëm en neie Server opgemeet. Nee, dat ass de selwechte Server nach. Rëm. Oh, da steet mäin Haus jo nach. Nee, nee, ech hunn zeréckgesat. Oh. Nee, ech hunn et op eent, ech hunn et op 1.20 geupgrade an eis Stad war e bëssen, huet bëssen drënner gelidden. Ja, déi muss, déi wäert wahrscheinlech duerch nei Chunks lueden hallef d'Chunks wech sinn, ne? Ja, ja, do war alles. Ja, do si do, mir Bier, ware do si matzen an Bierger de Bierger gewuess op eemol. an Ah. ja, dat war, dat huet net méi esou Ah. funktioniert. Dann ass An dat dunn well hunn ech d'Map d'Welt eng Kéier geupdate hues, zeréckgesat. ne? Pardon, ech Hunn wollt ech dech net d'Welt ënnerbriechen. zeréckgesat. Nö, nö, ass net schlëmm. Mee ech hat souwisou, ech hu gesot, komm, looss eis, looss eis eng nei maachen. Mhm. Hinein Mee du ins bass ëmmer Weekend häerzlech wëllkomm op mengem Feeling. Server. La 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 la. Wat sot der, Monsieur? Du bass ëmmer häerzlechst wëllkomm op mengem Server. Kanns erëm e rise Leuchtturm bauen, deen de Server crasht. Ech kann och erëm Mordor, ech kann och erëm Saurons. Oh jo, Barak, Barak Doom. Ja. Dee war zwar mega gutt ginn, éierlech. Ja, dee war Ja, wierklech gutt. ja, mee dat war, dat huet mega vill Aarbecht kascht. War dat net zu Jo. Corona-Zäiten? Dach, dach, Ja, dach. dach. Ja, soss Mir hätt ech all ni sou dat vill war Zäit mir gehat. all Dag a Minecraft an dat war sou gäil, dat war sou schéin. Dat war meng wonnerschéi Bamfarm. Oh, wat hues du, oh, ass dat schéi bei dir. Hm? Ah, hei an der Mëtt ass awer mam Waasser zwar e bësse schwiereg, he? Ey, do kanns de nach, wann s de an de Sumpf gees, kanns de do nach Dénger siche goen. Hei, wéi heeschen se elo? Déi Rouseblieder. Ja. Ah jo, jo, jo. Jo, dat soll eng Zugbrücke sinn, awer an dat do soll d'Kette sinn. Ja, ja, Gesäit das, och, gesäit och gutt aus. das ist erkennbar. Jo, definitiv. Das ist erkennbar. Das ist ganz schéin. Ja, merci, merci. Ist vu Ah, vir ech, méi schéi wéi vun hannen. ja. Och mat deene klenge Felder, déi Komm, mir gi duerginn. mol Dann hunn ech schlofen. hei nach e klengt Feld mat Muerten. Ah, hues du elo Ass däin alles. eegent Bett? Schléifs du nemmi bei mir? Hm, Nee, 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 das ech ist hunn elo okay. erëm en, Nee, nee, das an der Rei, ech ginn. ech hunn elo erëm en wäisst Bett mat, äh, mat, ähm, ägyptescher, äh, mat ägypteschem Kotteng. Ech hat geduet Seide. Nee, Kotteng. Okay, pardon. Dat ass also bekannt do, nee? Dat ass ägyptesche Seide, ne? Ja, wou Kotteng ass awer och bekannt bei hinnen. Äh, ech gesinn, d'Vero, d'Vero mécht äh, Notchis. Nee, Gnocchien. So, okay, hues deng Saache gepak? Jo, hey, ech de Bockel voll gepak hunn ech. Äh, Komm eng mol hei, Aaxt an ähm, eng Pickaxe hunn ech dobäi. Ech brauch nach e Schwert, Moment. Ja, maa der nach e Schwert. Ähm, komm eng Kéier hannert däin Haus. Mir ginn hei, hei ënnen erof. Ja. Oh, äh, e Boot kéint een nach maan. Wat? Ech huelen e Boot mat. Oh, oh ja. Ja, well äh, deen Ënnerwaasserséi, dat ass wierklech, dat ass wéi bei Harry Potter. Dat ass kee Witz, gell? Dat ass déi, dat ass wéi déi Höhl. Lalalala. Oh, dann hunn ech och e Boot mat. Weess du, wat fir eng Höhl ech mengen? Ja, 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 ja. Also genau sou ass dat. Am Halbblutprinz, ass dat net déi? Ja, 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 ja. Dat ass wierklech, dat war wierklech krass. Ah, ihr habt kein Holz. Ich brauch Holz. Ah, okay, Harry Potter, gut. Ja, ech hunn och scho laang keen Harry Potter méi gekuckt. Ech hu prinzipiell ni Loscht op Filmer. Awer Harry Potter hunn ech grad Bock. Lalalala. Wou kann een déi da kucken? Ja, bei mir op, op, bei mir op Blu-ray. Ja, da kann ech och nach. Dat ass och nach wat, eppes, wat an menger Sammlung feelt, Harry Potter. Pottesten Harry. Ech fanne just leider do gëtt et wierklech keng, do gëtt keng mega schéi Collection dovu leider. Vun de Bicher ginn et 100 Millioune Collections awer. Ja, an déi sinn alle, déi, nee net alleguer, awer vill si wierklech schéin. Oh Awer jo. vun de, vun de Blu-rayen, dat ass wierklech, ech fannen, et ginn net vill schéi Collections. Ech hu souwisou Ma scho laang keng richteg schéi Collection méi vun iergendeppes gesinn. Ma beim Ech hunn. Ernst da hu mer dat Pop-up-Buch do gesinn vun Harry Potter. Wat gees dann? Ah, mir ginn an d'Höhl! Jo, jo. Da quasi. Dat war e schéint Buch. Du hues opgeklappt an da koumen sou Biller zum Virschäin, wou s konns. Hues du, hues du genuch Fakelen derbäi? Ja, ech war net agestallt op eng Höhl. Entschëllegt. Ja, Tom, well ech hunn, Tom, ech Tom. hunn, mir war och Ja. eppes opgefall. Kanns du mir en Tapis schécken? Ah, ech hunn der 3 Stéck dobäi. Ah, ech, wa, wat, ech schécken der se. Ja, awer Ech du hunn. bass live. Äh, Ja, ech maan, ech maan, nee, ech maan se hei op engem, ech ginn se op mäi Server sichen. Ok. Ech hunn 3 Fakelen dobäi. Oder hues de se villäicht bei eis am am Discord scho gepost? Ech weess et net. Mm. Nee, et wëll jo net jiddereen do hunn. Awer e bësse frech, he? Ass awer d'Realitéit. Jo, ass ja egal, ob du 16 Joer al bass oder ob s de 20 oder 50 Joer al bass, een deen Ënnerstëtzung brauch, dee kritt Ënnerstëtzung. Ass richteg. So, äh, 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 An Alfredo muss net sinn, ne? Also Monsieur Fresco geet och. Geet duer. Chippi chippi chappa chappa. Här Fresco fir Iech, wann ech gelift. Ich höre 10 Stunden lang Chippi chippi chappa chappa. Haben ëmmer nei Kollegen, ja. Dubi. Kéis, bass du live? Nee, nach net. Nee? Ah, okay. Gees du live? Oh, villäit. Ech géif och gären live goen. Dein Twitch alt erëm op. Mee du hues Problemer, ne? Ja, kréi du mol fir d'éischt deng massiv Problemer an de Grëff. Jo, hal op. Dat ass, ass hefteg. Chippi chappa chappa. Hä? Hues, hues de Holz? Inkompatibel. Äh, ech hunn och keen Holz lo dobäi. Da waart. Ech muss, ech muss, ähm, ech muss mer wéinst puer Sticks mat huelen, well ech hunn nemmi ganz vill Kuel. Ech hunn och keen Helm un oder sou. Nee, ech och net, ech och net. Mee das, das net sou. Höhlenforscherhelm. Das, also, nee, ech huele just puer Sticks mat, well Kuel wäert mer jo fannen. Streamlabs OBS, komm, da gesäit och jidderee meng nei Frisur, déi ech geschnidde Beim, krut. wars de beim, beim, beim Coiffer? War bestëmmt beim Céline. Ech war beim Céline, jo. Elin an Zwilin. Oh mäi Gott. Oh, belastend, ey. Oh, dat ass zart. Ass gutt, datt ech dech net op Lautsprecher hunn. Da geet duer, datt hei nëmmen ee Kappwéi kritt. Onangenehm. Firwat? Well, well et meng domm Witzer scho muss erdroen. Ach dat. Dat ass halt gutt, dass du et sees, Robin. Ja, So, ja, Case. ech, ech weess et. Also. Ech hoffen, ech fannen d'Höhl. Ech hoffen, ech hoffen, ech fannen d'Höhl erëm. Ech hoffen, ech fannen d'Höhl. Ech hoffen, ech fannen d'Höhl erëm. Oh nee, elo héieren ech mech. Oh, wat huet de Jong eng schéi Frisur. Wat muss ech mer och elo ukucken. Ähm. Mega kuerz, also et huet mer se méi kuerz geschnidde wéi soss. Case, komm Oh erof. so, ech si live, 28 Sekonne schonn, Case, komm erof. 31. Case, Case, komm erof. Ja, ech kommen. Case, Case, komm erof. Ech mengen, et war hei eran. Okay. Nee, bei mir bass du net live. Ja, Bei mir Pech. ass se live. Guck, wéi en ausgesäit, dee klenge Knuffeschen. Oh. Ah, gesäit awer gutt aus. Gesäit erëm méi jonk aus. Ja, merci. Ah, hei ass et och. Ja, Also, dat- du gesäis net méi grad wéi 31 Joer, nee, äh, wéi wéi 32, nee, 32, ne? Ja, ja. Du gesäis just aus. 32 Joer. Nee, du Ja. kriss 32 Joer. Nee, Tina, ech hunn 32 Joer. Nee, dein Geburtstag ass doch nach keng 2 Joer hier. Hien ass, hien ass, eh, Tina, ech krut den 10. Oh. 10. 23, 32 Joer. Ah, ups. eh, der Bruder ass vun 91, gell? Tina, Oh, kennst du Schreck. de Film Das kleine Arschloch und der alte Sack? Jawohl. Hien ass béides. Wow! Ja, okay, dat hei huet eppes vun Harry Potter, ech gesinn. Dat ass gäil, ne? Oh, schéine jonke Mann ass live. Merci. Tim ass och So. nach do. Ja. Wéi s de gesäis, hunn ech hei schonn e puer Fakelen opgeriit. Mäi Schnucki Puff Puffelbär. Okay. Ech huelen et als Kompliment. Ass duebel esou al, Kéis, hä? Ja, ja. Hal dech zeréck. Hä, Spielstart Oh, das ist mein fehlgeschlagen. Eisen. Ich brauch Datei Eisen. konnte nicht heruntergeladen werden. Willst du mech verarschen? Ech wëll, ech man, ech man Dips op äh, relativ vill Eisen virkommen, well ech hu vill verluer bei der lescht Kéier. Oh, mir sinn och grad op der, äh, op der Déift fir Diamanten. Ech fannen et vill besser a menge Lobbyen COD ze spillen. Kann ech mer So, du, ech, virstellen. ech soen, ech ginn der een Tipp, Case. Pass op, hei geet et iergendwou massivst biergof, he. Also de Da, ech Séi gesinn hält och hei am iergendwou op. Waasser, et gesäit aus wéi. Nee, nee, et, also, et hält iergendwann op an dann, an da geet et wierklech an eng Schlucht erof, déi, déi et a sech huet. Okay. Dat ass iergendwou hei. Ma mir geet ganz gutt. A selwer. Hei misst dat sinn. So, Achtung. Hoppla. Boah, do hänkt ee Creeper am Waasser. Kuck hei. Wow. Hei hunn ech eppes entdeckt, hä? Uh, ech gesi Redstone do ënnen. An Sollen wir eis Diamanten. erofbauen? Oh, hei ass direkt ënnendrënner äh, ass direkt Eisen. Achtung, Ach, okay. bauen erof. Dat ass Gold. Oh nee, dat ass Gold. Ja, Gold ass och gutt. Dann hunn ech Gold. Gold ass och gutt. Oh, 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 Kann belastend. ech Gold oh, mal lues, ofbauen, mal lues, Martin? mal lues, mal lues. Oh, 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 nee, oh. Alter, also, do gesäit scho geil aus, déi Höhl hei. Wierklech eppes vun der Höhl bei Harry Potter. Zemools, Oh. zemools mat de Shader hei, gell? Das, äh, Das ist echt schéin. Oh, der Shader Pack dran. Ja, hei funktionéiert RTX dann och bemol, gell? Ech hunn nach ni, dat kann jo net sinn, dat Minecraft déi bescht, déi bescht Reflexiounen huet, gell? Das ass wierklech en Dram. Kënns net op de Server? Nö. Dat ass well där op 1.20.1 sidd an mäi Minecraft ass op 1.20.4. Jo, kanns du changéieren. Mee da mar dann dann mar jo zeréck. Jo, wou man ech dat elo? Ja bei Installation, Jong. Robin, wann ech et fonnt hunn, da kann all aneren et och fannen. Jetzt konzentrieren se sech. Ah fuck, ech hu keng Steng. Ech sinn awer net jiddereen. Oh scheisse Mann. Hues du Steng? Ech hu Buedem, zwee Stéck. Ah, dat geet net duer, du. Da bau dach vu riets of. Ah, mee hei ass de Séi. Ah sou. Ja, do kënnt den, de, de Lava kënnt soss eraus, äh, den, den, de Waasser. De Waasser. De Waasser kënnt erausgelaf. Waasser Knéckebrot. Ech sinn e Mëllen hei an do. Ah, heiansdo. Hei an do. Hei an do. Oh, hei geet och erof. Oppassen. Well ech, ech rudderen Dat ass iergendwou hin, okay. einfach nëmmen e bëssen Steng ofbauen, gell? Dat dierf een. Ech kann d'Versioun net änneren. Dach, du muss bei Installatiounen. Ja, do sinn ech grad. Ah, du muss bei Installatiounen, muss déi richteg raussichen. Ja, ech kann do drop drécken, Versioun an do. Nee, nee, neu erstellen muss de. Ja, ja, muss neu erstellen. Neu erstellen, neu. An da muss de awer och den Optifine, muss de awer och dann op déi Versioun maachen, gell? Soss hues de den Optifine net, oder? Den Optifine ass dann op 1.20.4. Muss den Optifine 1.20.1. Ass alles net esou einfach. Ah, mee da kann ech awer trotzdem vun der Cursed Forge huelen, well do ass nämlech alles mat dran. Ah, mee da maach dat dach. Unterschätzt das mal nicht. Ich hatte ein bisschen die Vibes. Ah, Unterschätzt das mal nicht. Oh, auch im Norden isst man Flammkuchen. Oh. ähm. Ech hunn deen nach ëmmer net dran. Oh, unterschätzt das mal nicht. Oh, im Norden isst man Flammkuchen. Da denkst du, komm. Et war net Lisa. So mer den I an den A war richteg an d'Längt vun Numm. Gell Lisa? Ja, das ist krass. Ich habe auch schon ewig keinen Flammkuchen mehr gegessen. Das isst man hier auch, glaube ich, gar nicht so oft, oder bei euch? Oh, unterschätzt das mal nicht hier. Auch im Norden isst man Flammkuchen. So, wou bass hin? Wou bass du? Ech Ah, hu do hannen. gesot, ech rudderen hei eriwwer, puer Steng ofbauen, fir dass mer eis erofbauen Ja, ech kënnen. komme mat. Oder ech ruddern einfach hei erof. Ass e Floss. Oh nee, rudder net Oh erof! nee! Dat ka schif goen. Ah, doch. Oh ja. Gutt, dass ech zwou Pickaxe derbäi hunn. An eng Sienna, ass Workbench. dat bei dir schif gelaf, oder wéi? Nee, nee, ech hat eng aner Höhl fonnt, wou ech Ja. eragaange sinn, an déi stung ähm, e bëssen ënner Waasser an ech sinn net méi erauskomm. Ey, dat hei ass e riesen Ënnerwaasserséi an och esou déif. Dat ass esou gäil, et ass esou gäil. Muss En ich hei plus och lo, mir wou ech kënne iwwerall déi Server Fakelen och gesat hunn, ne, ass et och nach, et wierkt och nach aneschters. Ja. Solle mer hei eisen Horcrux verstoppen? Ja, ja, ja. Äh, weess de, de stäerksten Horcrux, deen et jeemools wäert ginn, dat ass en Nokia 3310. Ja. Dee kritt kee Freck. Du kanns och dat Basiliskschwert apaken. Mhm. Do brécht der d'Kléng, do méchs du guer näischt. Nee, och net. Soss hätt ech gesot, den éischte Buschtaf ass och richteg. Ah, hei kuck mol. Avenger, Avenger Coppex. En huet der nach ëmmer esou geheescht. Jo. Freck. Oh! Ah, du wollts äh, Eisen, ne? Der Eisen? Ja, hu hues du ja. da, du, du wärs recht vill Eisen hunn, ne? Äh, nee, nee, ech hu guer näischt méi. Ah, mee dann huel du och. Dann huel Ah, och, dann ich ass dir egal. Ass dir Well egal. ech baue grad mat Steen, äh, mat stengernen äh, Pickaxes of. Mat stengernen Eisebléck. Steenernen. Hunn sidd der doch vum, vum Start aus gell? Ah, ja. Oh! Ah, belastend. Ähm. Wat kënnt dann do fir eppes? Kuckt der dat un? Dat ass een Ënnerwaasserzombie. Also Ech hat Waasserzombie. geduet, hien hätt e Lolli am Grapp, dat ass eng Muschel. Ass eng Lachsmuschel. Waart, ech kommen eng Kéier bis erop. Nee, den Numm war Tina. Gell, Tina? Wat? Hei gëtt gefrot, wéi däin Numm elo nach méi war. Ja. Ja. Lisa, also en huet geroden. Äh, Lisa, Lina, Nina, Lena, Lina, Josephine. Josephine, dat typesch Lëtzebuergesch. Josephine hunn ech gutt fonnt. Dat ass e gudde Guess. So, okay, du kanns alt, du kanns alt ufänke mat der Bréck fir erof ze bauen. Hä? Okay. Oh, oh wat ass lo? Wo bass du? Ech hu gesot, ech ginn de Robin sichen. Ah. Ja, du kanns mer och Koordinate soen. Ah, ech weess déi elo net. Ech, ech TPen dech, ass ok. Oh nee, da gëtt och nach gecheat hei. Nee, mir cheate wierklech net. Si Monster un an et gëtt net am Creative, awer. Awer esou Noutfäll, wa mol ee stierft op enger onméiglecher Plaz oder sech total verleeft, ech fannen, da kann een och ëmmer, kann een ëmmer den Déngen umaachen. Oh! Ass en Noutfall? Nee. Okay. Nee, mir hate just, ech hat just äh, den Creative Mode un, äh, fir dass mer e schéine Spot gesicht hunn. Dat ass, dat ass net Jacqueline, dat ass Jackel op Lëtzebuergesch. An dunn hu mer en ausgemaach. Ja, oder Josephine, dat ass och typesch lëtzebuergesch. Ja, mee Jacqueline, Jacqueline, dat gëtt dach op, op äh, Lëtzebuergesch gëtt dat Jackel. Ehrlech, Jacqueline gejackelt. Jackel. Dackel? Dat war dach ëmmer déi Epicerie zu Luerenzweiler, dat war Jackel. Jackel. Mega. An d'Waasser gefall. Ass en Noutfall, ech sinn an d'Waasser gefall. Ma mer misse fir d'Bo bei d'Jackel goen. Oh, dat war schéin, wou nach Epicerië goufen. Mäi Gott. Hallo. Au! Ui, au, ech hunn der Klapp op de Réck ginn, fir Moie ze soen. So, Oh, Creeper hannert der, Creeper hannert der. Oh Gott, hei, Oh! hei sinn lauter Tentakelviecher. Au. Robin? Hei, e Schwert. Bei der Und mein Schwert! Und mein Schwert! Äh, eng Géing Bréck. eppes anescht soen. Ech stierwe gläich. Hä? Okay. Oh nee, Wieso sinn Robin. ech ëmmer an der Du Verléierer? kanns och a mäin Haus goen an do äh, eng Noni maachen. Ah, Also, du Tina, kanns dat och do weess ech net. verstoppen. Ja, Noni geet net. Mir hätten och kéinten e Bett mathuele fir dohinner. Ëmmer, gell? Ëmmer. Tina, dat kann ech der net soen. Nein! Scheiss. Alter! Ech reparéieren. Oh nee! Ich hab da so ein Gefühl. Oh, ech bauen nëmme laanscht. Oh, hier hänken iwwerall déi ähm, Stalagniten. Ech stierwe gläich, ech hunn nach zwee Häerzen. Stalaktiten. Stalagnite si vun ënnen erof an Stalaktite si vun uewen. Hei. Oh ja, ja, ja. Ui! Okay, ech loosse mech d'Waasser elo hei erofgleiten. Där maacht dat jo dann och hei, ne? Nee, bau dach erof! Ja, Lass mal en anstännege Wee of hier erof. Ja, mee mam Waasser ass dach och gutt. Bau elo en anstännege Wee erof. Oh, okay. Mengs du, ech hunn déi Bléck elo aus Dommheet ofgebaut? Jo. Sou, ech gi lo erëm erof an d'Höhl, 't ass mir ze geféierlech hei. Jo. So, ech héieren een Hung hei ënnen. Oh jo, et sollt, sollt, sollt mer en 360 ginn. 360, 360, 360. Oh, oh, oh. Oh, komm. En 360. Oh. 360 no scope. Ass du ganz ofgelaf? Ja, ja. Nee, nee. Dach, dach. Also, nee, bal, bal. Der is Do wou d'Waasser ass. bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Johnny huet hei e Gifted Sub verdeelt un den Casual Jill. Johnny, was geht ab? Ech hunn och nach keng Spitzhacke, ne? Ech hunn en Hung a mengem Boot sëtzen. Jo, looss dat schéint Hung dach sinn. Oh, do hanne si se jo. Ma da waart. Da waart. Ech muss iech soen, wéi et ass, ech hunn nach näischt gebaut. Jo, dat war mir bewosst. Jo, mee ech weess net, wou ech hei soll ufänken. Nei. Au Steen geet duer, Ma gell? bau iergendwou erof. Jo, mee ech muss jo fir erofzebauen, muss ech ënnendrënner kommen an ech kommen hei awer néierens ënnendrënner. Ach Quatsch, si haben ja keine Ahnung. Äh, Neues beim Tina. Hä? Krass. Ah, dat kackt mir. Ah, du schwätz vum Hung, okay. Huh, ja, d'Hung kackt mer elo een an d'Boot. Ech hoffen net. Alter. Ist okay, ech kommen. Ech sëtze mech dran, waart. Ah, fuck. Äh. Was? Ah, do. Hup. So Robin, wéi gefält der déi Höhl? Dat ass schön, de Waasserlift. Oh, dat ass Du bass esou wonnerschéin. Lidderhanes. Wat der Lidderhanes? Oh wat? Wou kann een dann hei net erofbauen? Ech fannen net dat dat hei sou sou einfach ass. De Master Chief geet lues d'Waasser erof. Oh, Mist. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Du mengs Robin ech gi safe d'Waasser erof. Oh merci, du och. Wéi ech och. Wat hu ech scho gesot? Feliz Navidad. Oh duerno war direkt en Zombie. Wéi du och. Wat wat hunn ech gesot? Tom, hues du nach eppes z'iessen dobäi? Hei geet d'Waasser awer wäit erof. Ja. Also wäit laanscht. Scheisse Mann. Hallo. Äh, jo, ech hu Brout an an Muerten dobäi. De Robin, dee gëtt Gas. Oh! Jo, mein Ding. Natierlech ginn ech Gas. 120 Stück. Kriss och absolut. Wat? So. Dankeschön. De Mike hat mer zwar schon e bëssen eppes ginn, mee dat war schon alles weg. Ah sou. Ja, 3 Brout oder 4. Oh, déi Sniper, gell. Dat ass esou langweileg. Du bass wonnerschéin, wat hues du do? Okay. Gär geschitt. Merci, Wéi soll ech wonnerschéi sinn? Ah, du hues den Chat virgelies. Ah. Ja, tut mer leed, Robin. Den Schwätzen schon ofbauen. Oh, nö. So. Hm. Guer näischt. Well hei vun der Cursed Forge do ass nämlech schon alles drop, do ass Optifine drop an äh, Ah ja, ech hat och ëmmer Cursed Forge. Ja. Ech markéiere mol hei mat puer Fakelen. Oh jo, maach mol, well. Wou mer eropkommen. Oh, Redstone. Wat läit dann hei? Oh, oh Mann, e Feil. Nee! Redstone kanns de net ofbauen mat Steen, ne? Nur sowieso zu Ja, ja, ech mierken. Hello. Da sinn dat mer gläich Besuch kréien. Au! Ech Gut, ja. Besuch. Oh. Ey, ech bräicht Eise, gell? Also ech fannen bis elo ass hei. Ech hunn e bëssen. Wat brauchs de? Oh, ech gesinn Nee, hei das so ist- du riese kannst- kannst Lavaséi, dein déi Eisen mer halen. voll Also- an d'Gesiit Du kannst, äh, also hal dein Eise fir dech. Ech muss es awer, misst awer trotzdem. Okay, Brauchst es jo äh, hu mer, hunn ech grad Kuel dobäi, well da géif ech mer schnell een Uewe bauen an. Äh, Ah nee, ech hu keen Ah ja, Holz do ass dobäi. do ass e Skelett do uewen. Scheiss. Ja, dann Jo. muss ech, muss ech, kann ech halt just Steen ofbauen elo grad an Eisen. Boah, du bass sou tough. Oh, do ass en Enderman. Jo, soulaangs du den net kucks, ass alles an Ordnung. Ech wëll en awer kucken. Wësst der wat dat gëschter fir eng fir eng Erniichterung war, wou ech op op de Kalenner gekuckt hunn, op mäi Plang gekuckt hunn a gesinn hunn, ech muss souguer net schaffen. Wäers du elo bal op d'Aarbecht gefuer oder wéi? Nee nee nee, ech hunn ech hu gëschter Owend souz ech hei, ech wollt schlofe goen, souz ech do, hunn ech geduecht, komm kuck mol léiwer net dat dass de net muss schaffe goen. A wéi war et? Ech hunn net misse schaffe goen. Äh, ech weess net wou dir hi sidd, mee hei sinn ass alles voll mat Zombien. Kill se. Vill Spaass. Ech sinn och Wou esou en waars de Depp. gëschter Owend? Doheem. Oh, Enderman! Soll scho soss gewiescht sinn. Sinn hei zwee Ender... Oh, hei sinn zwee Enderman. Fuck, dat fannen ech e bësse belastend. Ah sou, nee, ech war och zu Uewerkuer. Bis hallwer 10 oder sou. Ah, déi nerve mech. Wat? Déi Endermans do uewen. Wieso? Ech wëll kucken. Oh. Oh, Creeper! Ech hu bal kee Liewe méi. Ups. Sollt man Oh, äh, Baby Zombie, scheiß. Hei gitt mer all op de Sak hei. Ja, dat maachen se jo. A soss, wéi geet et da bei Iech an? Alter, déi Babyzombie si mega scheiss! Wat soss du, Robin? Wéi Iech an deem Klengt geet? Wonnerprächteg. Wunderprächteg. Ass et elo e bësse méi roueg an der Nuet? Jo, gëtt besser, Gott sei Dank. Uff. Awer et fänkt erëm un, erëm schwiereg ze ginn. Oh, en Enderman! Mee. Dat ass halt einfach heiansdo e bëssi Mee granzeg. ech konnt mol erëm eng Kéier mam Mike am Bett schlofen eng Woch, also e Mount, dat ass scho mol vill wäert. Das ist schön. Das Oh, ist du sinn der jo schön. zwee. Das ist Also du wunderschön. sees, Robin, du sees einfach net ukucken. Sidd där erop weidergaang oder wéi? Jo. Misst Fakelen eigentlech gesinn an déi Richtung wou mer gaange Ja, sinn. ja, ech hu gesinn. Kanns du mir eng Fakel droppen? Eng eenzeg, well déi kann ech an d'Offhand man an da gesinn ech e bëssen eppes. No wat? Warten Wéinst si. den, Schlecht Hand. wéinst, Okay. wéi, wéi, wéi déi Scheeder kann ech dann an d'Offhand man an dann hunn ech eng, eng Fakel derbäi. Kuck, ech ginn der der souguer 16. Oh, 16. Uh. 60 oder 16? Ah, 16. 16, 16. Tada! Da knuspert geht mir sech hei een. Jo. Hat der hier einfach einen weggeschmatzt. Mm, lecker. Ah, ist schon rüber. Ja. Ah, wurscht, Schon sie gemeint, geht noch du ein bisschen erof. Jo, ech ginn elo mol Geet déi een aner Säit. eraus a scrollt an da gesäit een erëm sou e schéine Jong. Der is Oh, Kéis kriss du haut bisschen ein Kompliment Otto bei mir. geworden, aber ich hab Den Respekt vor Johnny dem. huet nach eng Kéier e Gifted Sub hei. Ey, kréie mir haut erëm en Hype Train. Frësch vum Coiffer. Also vum Coiffer virun zwee Deeg. Ah, Johnny, virun wéi zwee geet Deeg dann awer sou? schonn, verréckt. Du ballers Ja, hei ech war Gifted den Subs Donneschden. eraus. Ech wëll wëssen, wéi et dir geet. Also ech free mech natierlech och iwwer Gifted Subs, ne? Oh, moin Johnny. Ka sinn. Awer schon. Ja, ech sinn erëm mëll ënnerwee. Okay. Äh, Du Mëllen, du. Wëlls du den normale Fernsehen umaachen oder oder kucks du eppes op Youtube oder sou op der Playstation? Nee, ech hunn den Handy. Sécher? Jo. Okay. Oh, hei sinn erëm d'Endermans. Dat ass awer eng, eng douce Stëmmchen, wann ech dat esou. Jo. Oh, ass anescht wéi deng. Ja. Hoppa, hei, ja, da. So, ech sinn um Ja, Wee fir Tina, ech zeréck, weess ja. net, wéi ech dat soss sollt hat sollte soen. Scheisse. Nö, dat ass doch alles an der Rei. Ja. So, wéi komm ech hei erëm raus? Guer net méi. Ah, do. Jo gutt, sinn grad am gaangen Interstellar op MW3 ze maan. Wéivill feelt der dann nach? Sérieux? Interstellar? Oh fuck man. Oh. Hu mer da och schon Interstellar op verschidde Saachen? Gib mir den Tim. Ech hab alles auf Interstellar. Ah ja, alles, ja stimmt. Ja gutt. Ja, dat ass Tim, ja stimmt och wieder. Dat ass also. Hey. Hey, du Suchti. E bëssi schonn, ne? Oh Gott. Ech freeë mech hei mat menge puer geschmiedeten. Freeën ech mir hei Nuage ewech. Hun eng Gold, juhu! Lol, Tina huet souguer schon eng Gold. Ja. Crazy! Ja, ech hun noch guer näischt. Like a crazy train. Dadadam, dadadam. So, hei geet jo nach erof. Ja, hei ass nach Waasser. An do hannen ass blo. Ih, Waasser. Nee, dat gesinn ech net. Ah, dat gesäis du net, dat ass egal. Ha nee, mäi Boot ass do uewen. Ah, wéi belastend. Ah, ech kotz gläich. Robin, wou bass du? Kéis, hues du Holz derbäi? Nee. Mir kënnen natierlech och schwammen, awer. Nee, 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 ech wëll net. Ech bauen grad déi ganz Zäit den Eisen op. Mengs fir d'Eisen dohannen? Fir d'Eisebunn. Ah! Nee, ech wéilt elo scho gär mam Boot. Ah, net an d'Lava. Merci. Ech muss definitiv déi Houer Skelettinge. Also dat muss een zwar scho soen mat deem Update, also déi Höhle si jo wierklech, dat ass jo krass. Dat ass mega. Ass mega. Dat ass ja mega geil. Okay. Dat war awer elo, muss ech awer, muss ech awer elo soen, Props gi raus, dat war, dat war, huet sech original unhéieren. Oh ja. Original wéi wat? Wéi Dieter Bohlen. Okay. Ech hu fonnt, ech hu fonnt, dat ass ok. Ech maachen dem Robin ni méi e Kompliment. Du duerfs em schonn e Kompliment ginn, awer also wann, da war et de Bohlen mat Schnapp. Dat huelen ech un. Oder no enger Lein, dat ass. Oder no enger Lein, ja. Wéi s de et hëls. Ass wahrscheinlech méi. Ah ok, Gold kann ech och net mat Steen ofbauen. Ok, ciao. Ech hun nach keng Kuel fonnt, gell? Ah, ech mengen hei fanne mer och net ganz vill. Nee, déi si méi héich. Ja. Ubi, dabba, dabba. Ass awer trotzdem méiglech Kuel och ënne beim Taff ze fannen. Ja, mee ech hunn awer och keen Diamant fonnt a mir sinn awer voll op Diamantenhéicht. Dat ass tëscht 16 an minus 33. Ja, ja, mee du fënns éischter an deene méi héije Lagen eppes, dat heescht 16 bis 0 fënns de méi einfach. Ja. Bass du lo d'Boot siche gaang? Nee, ech sinn hei nach weider gaang. Ah, okay. Ah, ech hätt och kéinten eng Schëpp mathuelen. Eine Schippe? Oh! Da legen wir noch eine Schippe drauf, soe mer mol, Ech hunn ne? awer Flint hunn ech awer fonnt. Wow, kann se Briquet bauen. Huhu. Ma ech hat e Briquet kritt schonn. Nee, du kanns och Feiler domat bauen. Ah ja, stimmt. Da war ja awer. Flintstones, ja, de Flintstones. An ech meng annerhallef Stack Eisen lo mol. Ech hunn Diamant fonnt! Oh du Huren. Den Ech kann, Diamante ech kann en awer net ofbauen, ech hu keen. Oh, wou ass en? De Geier kënnt direkt. Wou, wou ass en? Wou ass en? Ech hu keen Déngen dobäi. Wou ass? Wou ass? Just eng steene Pickaxe. Wou ass? Ja, ënnen dee La, beim Lavaséi. Ja, hei ass iwwerall Lava. Ja, du wous du mat mir virdu waars, do war et, jo, do war, ech kommen erëm zeréckgelaf. Nee, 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 nee. An do gesinn ech nach Diamant. Oh, ech kommen. Mister Lava Lava. Mm. Ja, also deen een, deen ass zimmlech einfach ze kréien, an deen zweeten, deen ass wierklech, muss de iwwert de Lavaséi. Iwwert de Mister Lava Lava. Dat geet. So, also do, do wou et, do wou ech mam Boot wollt weider. Ja. Okay. Ja. I'm coming. I'm coming. I'm on my way. Coming home. I'm coming home. And when I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. Oh wow. Robin. Mat hunn ech lo net gerechent. Oh Robin. Robin. Oh. Robin. Do ass en de gäile Kéis. Den Dia-Kéis. Oh, elo krut ech bal eng Meldung hei, dat ech. Ah, hei do weider, do. Do eriwwer. Oh, Creeper! Oh, Creeper! Creeper! Sou vill Kuel wéi e soss fonnt huet, ne? Also. Da schwëmmt hannert der hier. Ech trau mech net. Komm hei, Décken, komm hei! Pass op, deemno wat s'Elo ewech spréngt, da geet d'Lava lass. Oh, dat ass ok. Ja, ciao. Schwamme kann en net. Was, wann ech dech lo hei erastoussen? Da, da kommen ech gefuer. Dat erënnert mech awer och bëssen un Episod, ähm, Oh jo. Episod 3, dat hei. Oh, wat ass denn do fir eppes gring? Ass dat Dia? Ja. Dat sinn Dias. I have the high. Do, Wäitem dat hat et sinn déi gring méi ausgesinn. schwéier an äh, ganz hannen hei waren der nach. Komm mat no hannen, komm mat mir hier, ganz no hannen, ech weisen der d'Dias. Hei, mengem Mac. Komm. Do wou eis kee gesäit. Abstand wann ech glift. Ech brauch Plaz fir ze bauen. Ja. War nëmmen een Schäiss. Ey, een ass besser wéi keen. ne? Wat leschte Kill. Has oder du bois? Nee, ech hat. Den anere war hat ech also elo nach deen do. Ja, ech baue mech bei deen eriwwer. 26,15 ass dat net gutt? Dat ass mega. Dat ass richteg gutt, ne? Also fir meng Verhältnisser richteg gutt. Lo wou ech iech zwee och elo hei hunn. Also Mike an Tina. Jo, ah. Jo, där hunn ech jo scho driwwer geschwat. Kënnt elo. Kënnt Dir Iech fir Samsdes den 10 Februar näischt virhuelen? Jo, wa mer nach näischt hunn, jo. Dat wär ganz fein. Wat ass denn do? Ass dat Gebuertsdag? Ech feiere meng 30 dann elo. Bist du sou al? Oh Gott, sou al gëtt keng Kou. Nee, dat stëmmt. Oh, hei wor och nëmmen een Dia. Wat has de gär fir däi Gebuertsdag? Ech froen direkt, gell, well. Eng kuerz Box kritt de vu mir. Gutt, de Mike schenkt eng kuerz Box, Sou. dann schenken ech dir. Wisou eng kuerz Box? Weess de wat vill méi sauer gewiescht wier elo? Wann s de hannert deem Block e Lach gelooss häss. Oh jo! Wisou Nee, dat dann geet eng awer net mat der Mamm. Ma well s du um Camping ni eng has. Hues du missen da an der Jeans, an der Jeansbox hues missen Tennis spillen. Dat legendäert Bild. En huet misse Pennis spillen. Mat der Jeansbox un. Tjo, besser wéi keng Box un. Dat ass net wouer. Naja. Ech behaapten Tennis spillt sech besser ouni Box wéi mat Jeansbox. Du hues noch nie richtig Tennis gespielt dann. E Profi kann an all Box spillen, ne? Do, do leeën ech elo mol e Veto an. Jo. Hei ass nach Diamant. Oh! De Kéis ass wéi en Trüffelschwäin fir Dias. Ech richen, ech richen déi. Ech hunn näischt méi ze iessen Oh, dobäi. do ass en Dia! An ech weess net méi wéi ech bei iech zeréckkommen. An Eisen. Nee, Gold. Also, ech erkennen déi wierklech net gutt mat deem Texture Pack hei. Ja, ja, ja. So. Bei mär liichten se, wann ech d'Pickaxe an de Grapp huelen. Dat fannt ech ganz gutt. Uh. Wann ech d'Pickaxe an de Grapp huelen, da liicht eppes anescht. Oh, okay. Okay. Gi frou meng Pickaxe ni fliichten. Am kanns och am Däischteren ofbauen. Ech baue mech lo iwwer de Séi. Ech sinn hei op enger Map wou ech nach ni war. Ech lafen hei duerch d'Géigend, ech weess net wouhin. Oh Tina, ech berouegen Keng Ahnung dech, wou ech ech hei sinn. weess och grad net wouhinner. Bass du iwwerhaapt hier Robin? Du waars viru net méi do. Ech hat dach gesot ech muss meng Frëndin siche goen, well et mam Auto leie bliwwen ass. Nee, lo hei. Ah. Oh. Ech weess selwer net wou ech hi sinn. Ech weess et net. Ihr habt doch keinen Plan. An ech hunn näischt méi fir ze iessen, da sinn der 3 Häerzer. A léiere mer deng Frëndin jo och all kennen. Jo, de bei de Mike an du, dir kennt et jo schonn. Ech mengen net. Dach. Ja? Dach. Natierlech. Endermans. Nee, dat ass et net. Natierlech kenne mer et schonn. Ja, okay. Se war mat Äerch um, wéi engem Concert war dat elo nach méi? Oh freck, also elo sinn ech raus. Slipknot Concert. Fir wat subtil? Natierlech kenns du, mir hunn nach driwwer geschwat. Nee. Ja, natierlech, hallo. Wow. Ja. Dat gëtt et der net. Ah, ech si rëm do wou d'Endermänner sinn. Ah, ma da kommen ech bei dech. Ech gesinn däin Numm duerch de Buedem. Weess just Oh, net nee. genau wouhinner. Oh, oh. Soulaang net eppes anescht wéi sou en Dicktier aus dem Buedem kënnt, ass alles an der Rei. Gëff mer eppes iessen, gëff mer eppes iessen. Ech hunn nach zwéienhalwen Häerz. Oh, oh, op was? Ähm, wéi droppen den Arméi? Mat Q. Mit Q. Oder sou. Oh. Was Holz elo? dabei? Nee, ech hu keen Holz méi. Mike, hues du Holz dabei? Nope. Äh, wat Ja, maan ech elo belast mat mech, mengen, weess. mat mengen zwéienhalwe Stack Eisen? Ja, ech wollt och elo eng Pickaxe bauen. Äh, eng Wierkbänk bauen a mer dann eng mat eng Eisen Ech kann Pickaxe Iech soen, maachen. wou eng Wierkbänk steet. Am Ufank vun deem ieweschten Waasser, also vun deem ënner Höhleséi. Ja, do wou mär, genau. Ja, Hues du do ma da hunn komm ech eng ech. Workbench opgebaut an ech hunn se net matgeholl. Dat war schlau, gell? Ja. Ah, komm, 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 In Österreich regieren auch die Grünen. Dat hunn ech mer verhalen. Die Grünen. Déi sinn näischt Guddes. Ja, probéier deen. Funktionéiert alles, äh. Déi waren an den 90er waren déi richteg gutt, déi Grünen. Déi Gréng si bei néierens gutt. Sinn an bleiwen déi Gréng. So mol, d'Iddie si jo net schlecht. Meng sinn och net schlecht, zu mir seet och keen, oh du bass ee gudden. Ja gutt, du sees deng Iddie sinn net schlecht. Ja gutt, dass net eppes anescht ass. Uh, hei ass nach Lapis. Lapis lazuli. Ass d'Boot. Boot, Boot, Boot. Uewen. Jo, ech klaue mer däi Boot, bis ne? Nee, warum? Dat ass hei schon fir sou eng riese Map. Jo, du hues d'Höhl hei net gesinn, Tina. Oh mäi Gott, du spills Derail, oh mäi Gott. Oh. Ech hunn do nach ni gespillt. Dat ass dat allermannst. Wann Derail kënnt, ginn ech offline. Tja, wierklech, déi spillen ech net. Du soen ech, nee, nee, da mach ich nicht mit. Wien war net hei nach? Hei, bei mir. Wou? Do, bei där? Jo. Okay, setz emol däin So, Dia-Rüssel an. wat? Oh, eng Workbench! Ah, do ass dat. So, kann dat sinn, dat mär vun iergendeppes beschoss ginn hei am Waasser? Au. Nee, nee, dat ass. Ech krut op jidde Fall e Pfeil an de Réck. Dat ass, dat sinn d'Déngen hei, wéi heescht et, Magmablöcke am, ënnert dem Waasser. Wann s de do driwwer fiers, da Ah. kann dat Boot scho mol vreckt goen. Wow, okay, dat wousst ech net. Creeper! Au! Au! Wéi vill Kills muss spillt een ëmmer sou zum Dag? 75? Oh nee, ech muss a sech nach Steen ofbauen. Hei, do, hun den hun scho hei higeheit. Oh, du Sau. Wat? Ah. Ech komm hoch. Oh, mir kënnen och héich. Ech hu keen Iesse, gell? Ech verbrauche sou vill Iessen. Boah, ech mengen, ech géing schon aus dem Match raus. Iron Ingot. Tina, du muss dech snipen. Oh ja, Tina. sécher. Oh mäi Gott, dat do, dat do war, dat do war kuerz viru Freckt. Zimmlech offensichtlech, Tina. Dat do war kuerz viru Freckt. Komm ech hei de Waasserfall erop, dann taucht mir hei Creeper op. Oh, ech kommen dech eriwwer sichen. Robin, du hues e Cape un. Ja, ech weess, dat ass den Dinge-Cape. E KP? Dat ass dee vun Optifine. Okay. Hallo. Sidd der elo mat deenen zwee Booter fort? Tut tut. Hei de Fährmann, der Fährmann. Ja. Mécht een een Dia, gell, fir. De Robin ass och mat mengem, ah nee, mäin ass dat mam Hung dran. Ja, der sieht also ja, wierklech. Hoppla. Ja, mee ech war éischter hei wéi hien, also ech wosst jo net wéi laang hie brauch. Case, du Drecksak. The case is now live streaming. Ah jo. Ass richteg. Merci Stream Elements. E muss sech dat selwer ëmmer soen. Stream Elements. Stream Elements. Ech gi mol e bëssen. Stream Elements. Stream Elements. Huet deen eng Mike, hues du Holz derbäi? Nee. Nee. Oh, ech ginn Holz sichen. Oh, dat ass fäin. Ech huet main Holz. So. Ka sinn dat ech an der Nuecht nach fermen Duerchfall kréien. Ah, äh, hei, hei muss de rop. Well ech, nee, ech hu gëschter e Schnitzel giess. Ah sou, du bass schon. Ech hunn haut e Cordon bleu giess, deen ech gëschter krut vun der Mamm a vum Papp. Dach, wier haut ofgelaf. Dohin. Mee. Ech mengen dohinner war et. Ech hat, ech si gëschter heem komm an du hunn ech geduecht, oh da lees de lo an de Frigo. Nee, Du sinn ech schlofe gaang an ech hunn Nee, war net vergiess. heihin. Moment, ech An hab's ech hunn gleich. awer elo nach giess. Du waart schon mal hei mol zou esou. Mol esou. D'Péisserie si awer nach net lass gaang. Was denn Trap? Dat war keng gutt Idee, ne? Ja, mengs de? Mengs de ech kann nächst Woch doheem bleiwen? Héiert sech no esou enger Idee un. Do. Do ass et. Ah jo, hei. Wonnerschéin. Nee, ech, ech mengen, nee, ech hunn e stabile Mo, dat geet. Ausser wann s de Mëllech Du drénks. hues eigentlech, jo, ech wollt och grad soen, eigentlech hues guer kee stabile Mo, ne? Nee, dat ass den Duarm, net de Mo. Entschëllegt. Okay, pardon. Nee, Moment, dat ass och mol net, dat ass mol net dat. Äh, wou, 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 wou gëtt Laktos? Sinn dat net Nieren? Am Vull. Nee, do gëtt eppes aneschters produzéiert. Dat ass och Mëllech. Entschëllegt. Ech hunn zwee Kills, mee ech fannen einfach kee Mënsch. Oh, kille, kille! Oh, Bille, Bille, Bille. Oh, balla, balla, balla. Also, awer heiansdo, heiansdo ass et wierklech ganz, ganz onangenehm, ne? Ja, ja. Natierlech. Bah, ech weess nach net, firwat ech esou vill Koffer brauch, wéi ech, wéi ech hunn. Robin, net du eleng, dat ass ok. Ah, ech, ech net eleng, ok, da sinn ech Nee, nee. berouegt. Tom och. Ja, deen. Deen huet se souwisou net alt. Ja, deen! Mike huet och mol näischt méi z'iessen hei. Ja, ech bin. Ech hu scho. Nee, ech hunn alles z'iessen derbäi. Ech hu schonn de Pyjama un. Staark. Ja. Wéi hunn ech d'Auer Dat mécht ee sou mat Ü30. Dofir muss net Ü30 sinn. Nee, mat Ü30 deet een de Pyjama guer net méi aus. Ja, dat ass dat. Ech hunn, ech war virun duschen, wou s du elo de Podcast opgeholl hues, an hunn ech geduecht, komm, weess wat, dees de Pyjama un. Dat ass eng gutt Idee. Mee dat heescht, du, du schléifs wierklech mat engem Pyjama? Géi wech vu mengem Eisen! Heiansdo, jo. Awer Géi wech vu selten. mengem Eisen! Haut, jo. Husch! Haut? Jo, et kann awer och sinn, dat ech bongs aussinn. Tina, du huet mer de Pyjama selwer geschenkt. Ah, dat ass dat deen, süß. Ii. Jo. Jo. Deen ass perfekt fir am Wanter doheem ze sëtzen. Plan Z, du bist perfekt. Wou hues du dat elo hier? Dat ass aus dem Spongebob-Film. Mhm. Oh, vun dem Plang richt. Wann se esou opgeet wéi esou wéi esou Pornoheft. Oh. Oh. Hey Mike, ech meine du der. Wat hast du? Robin den zingten? Jo. Ja. Robin Ü30. Nee, et ass net Ü30, et ass 30. Naja, dach Oh, schon. kuerz dono bass du Ü30, dauert net laang. Ja, ja, am Fong ass et Ü30, well de Stonn drop. Gebuertsdag ass Méindes. Ah, wierklech? Dee dee säi Gebuertsdag ass schon wo, also, okay. Fënneften, an et ass Méindes, an ech hu gesot, ja, Méindes huet keng Sou Loscht. So. Well wéinst Méinden. Ja, ech kann. So, wou ass mäi Boot hin? Ganz Ist gutt. mir mir egal, ne? Ja. Ech sinn nach. Menge mär awer Gees net. de sichen? Nee, ech sinn hei online. Du net. Ech sinn am Stream, ech hu keng Zäit fir Wäin sichen ze goen. In vino veritas. Veritas in vino, sou ass et. Wann s de Pipi maache goe kanns, kanns de och Wäin sichen. Jo, mee dat maan ech dann an engems. Ja, sou bëlleg war de Wäin och net. Dee war net schlecht, dee war net schlecht. So, wat ass dat? Wisou liicht den Tentakelgedös dann dohannen? Oh, Well Merde dat alors. Glowing Insect ass an dann liicht en. Och ja, sinn déi zimlech nei oder wéi? Sinn déi mat den Höhlendinger dobäi komm? Zimlech nei, jo, mee déi si mat den Lush Caves dobäi komm. Höhlen, Ah, okay. Mühle soen ech ëmmer. Höhle Schmühlen, ja. Ja. Large Caves, soss du oder sou? Lush Caves. Net Large Cave, Lush Cave. Dat, dat Ech sinn fand dat do Luschen, alles, äh, ech fand dat alles belastend. Ech soen lech wéi et ass. Äh, de Skelett ass mat mer erofgesprongen, dat ass zimmlech domm. Ech hunn Holes derbäi, wou sidd dir? Ech hunn mein Holes. Jo, hei kriss de 12. Oh. Yay! Ma schäiss Skelett! Mashallah. Mashallah, Bruder. Hallo, oh Gott. Ja, moin. Oh Gott. Hallo Kéis. Ech mat engem mat engem Déngen iwwer. Déi schäiss Skelette, gell. Robin, baus de der, hues de genuch Holz derbäi fir en Boot ze bauen oder soll ech op dech waarden? Fir le Boot hunn ech genuch derbäi. Ok, dann fahr ech los. Äh, kommt der erëm hei erof? Ech hunn mein Boot, jo. Zu vill Eisen im Blut. Zu viel Blut im Eisen. Huet zu vill Stuhl im Blut. Dat ass net gutt. Du mengs Blut im Stuhl? Nee, nee, ich meng dat scho sou. Här Dokter, ech hunn ze vill Stull am Blutt. Äh. Äh. Hoppala. Monsieur, ech weess net, ob dat esou richteg ass. Ja, ich hab, äh, Verierft, verierft. So, ech baue lo bëssen. Äh, ah, nee. Obsidian kann ech och just mat der Dia-Axt ofbauen, Dat ass ne? e gudden Entwécklerstudio. Obsidian? Nee, ech si verbrannt! Au! Oh, ech si vergëft! Oh, wat kréien ech hei? Oh, Wat ass. ass Halschent ass an Oh, d'Feier gelaf. oh, deen Hurensohn! Wat ass dann do uewe mat deem Wichser? Eng Hex, eng Hex, eng Hex. Oh, Hexe sinn dat allerlescht. Oh, ech hu guer näischt méi. Oh mäi Gott, si kënnt! Du hues, Oh, si ech mengen, kënnt! ech mengen, du hues alles verluer, Kéis. Ech mengen, dat ass alles verbrannt an dat meescht ass an d'Lava gefall. Ja, cool. Ah, ech hat net vill. Ja, däi Schwert ass an d'Lava gefall. Oh, Ja, gutt, dann ass et esou. Ech hu jo nach Eisen am Déngen. Nee. Ja, ech kann Oh, och nach alles scheiß maachen. Hex, Mann! Wou war dat elo? Dat war hei zu dengem, äh, der Nee. Minias-Haischen do eran, ne? Nee, nee, nee. Oh nee, de Mike wier doch nach. Brauchst du Hëllef? Äh, si vergëft. Hues du keng Mëllech dobäi? Nee. Oh, dat do war, dat do war sou knapp, Mann. Ech hunn nach en halleft Häerz. Wien dat Ah, wéi- dat hues- geet net. Hues du dach keng Mëllech dobäi? Ah, Gëft Wie kann war ech net killen. Ass dat sou? Ich glaub, nee, nee, du gees op en halleft Häerz erof, mengen ech. Ja. Wéi, wou war dat lo? Schon, Ech hunn d'Hex an d'Lava geheit. Ech mengen, se ass vreckt. Ja. Géing géing mengen. Äh, war dat hei, wou Waasser war, do eran? Äh, ja. Oh, fuck, Mann. Oh fuck, dir ass ee Schoss. Oh, a lass. Hallo. Boah, dat do war belastend. Ja, moin. Brenn, Zombie, brenn. Hallo, Mike. Ja, d'Hex ass an d'Lava gefall. Da ass wierklech lo alles vu mir an d'Lava gefall. Ding dong, die Hexe ist tot, die Hexe ist tot, sie isst kein Brot. Pardon, den hat ech lo ugebueden. Das war alles wunderbar. Do uewen ass es glatt. Kein Problem, ich geh mal dat huelen mat Ech hunn e Schëld. Äh, Zoowürfel, Haarnadel. Olli, Zoowürfel, Trockenhähne. Wenn dat déi éischt Kéier héiert, da versteet e kee Wuert. Olli, Zoowürfel, Trockenhähne. Jawohl, ich hab's aus dem eegenen Fall gekillt. Mal Redstone. River. Ech fanne ween net fir of. Redstone, Redstone. Mir sinn déi Höhlenforscher. Oh, so, no. Cave Hunters. Cave Hunters. Mir sinn och esou déi Kap 4 irgendwou erakrauchen. Oh mäi Gott, da kann een och alles ganz anescht verstoen, gell? Oh, Tina. Ja, du kann een ëmmer alles verstoen, wéi ee wëll, ne? Ja, Tina. bitte. Ass et net bei Gun Game, wann s de een erstéchs mam Messer, dass en da rëm zréckgesat gëtt? Dann verléiert en e Punkt, ja. Zu Gun Game? Ja, mee iergendwéi hat ech dat am, am, am Déngens mat ausgewielt, keng Ahnung. Iergendwéi hat ech dat am Urin mat dran, datt dat geet. Ah, hei ass nach Ink. Hunn e gar Ja, méi. den hunn ech, den hunn ech ëmbruecht. Ech hat, ech hunn awer den Inksack net fonnt. Oh, ech hunn e fonnt. Oh, ja, dat ass, dat ass ganz Ech gentil. hunn der nach e puer. Ech fannen déi schäiss Höhl net méi. Oh. Ding dong, die Hex ist tot, die Hex ist tot, sie isst kein Brot. Gees du uewen un den Eisen? Wéi? Gees du un den Eisen? Nee, nee, nee. Nee? Okay, dann nee. ginn ech Ich do. suche, ich suche gerade äh, was, was, was ganz anderes, mein Freund. Du bass op der Sich no Dias, hues de Rüssel Ja. rausgestreckt. Oh ja. Ja, ech, ech, ech fannen Iech net méi. Da haben wir ihn ja. Oh, Wéi dat hues war de deen da lo fonnt? Hues de vu wäitem Ah. gesinn? Ah, ech meng Spëtzhack mécht äh, duerch, duerch den Optifine, dass äh, d'Äerzer liichten, wann ech, wann ech déi an d'Hand huelen. Wow. Aha, ja, ja. Klengen, äh... Cheater. Nee, dat huet dat ass näischt mat Cheaten. Nee. Nee. Darf man nicht sagen. Genau. Oh Mann, ech fannen net. Et war just een, also ech kann näischt mat engem ufänken, eng Schëpp man ech sécher net. Nach net. Diaschëpp. Diaschëpp ass och dat, wat s de mëss, wann s de net méi weess, wat s mat Dias solls man. Richteg. Eng Diashow. Eine Diaschippe. Ja. Oh ja, oh Mann, den Witz hunn ech lo guer net sou gutt verwandelt, wéi ech wollt. Nee. Kanns och eng Diashow draus man. Oh. So, äh, Mike, du hues mech awer och lo gutt iwwerholl mat de Follower, ne? Ja? Ja, du, du hues jo och scho laang net méi gestreamt. Ja, Hien huet jo awer och massivst Problemer, looss en a Rou. Jo. Annerhalleft Joer net méi gestreamt. Jep. Okay, kacke. Jo, et ass gutt gaang an der Lescht. Verfollegt dech, gell? Et ass kee Problem, besser dat wéi eppes aneschters. Da sinn ech léiwer dee mat de massive Problemer wéi deen. Ouni massiv Problemer. Richteg. Ah, fuck. Sou bleift een halt am Gedächtnis. Ah, fuck. D'Syra haut mol net do, dat wonnert mech. Ok Leute, lo hunn ech massivst Problemer. Ech Ja muss ech mir och, ech Kohl, fannen iech nach ëmmer net an ech hu mech ferm verlaf. ech muss mir Kohle man. Ech hu keng Fakele méi. Dat heescht ech baue mir lo hei eng Workbench. Kohle, Kohle. Dann. Mat deem Holz wou ech der ginn hunn. Ah ech hunn et Ja. fonnt, ech hunn et Dann fonnt. bauen ech mer en Uewen. En Oven? Ja. En Uewen ënnen. Put the lime in the coconut. Drink it all up, put the lime in the coconut, see you in the morning, ooh. I say doctor, ooh. Sou, lo hu mer et. Ech lauschteren dat Lidd lo. Wow. Put the lime in the coconut and drink it all up and put the lime in the coconut and see you in the morning, ooh. The Coconut heescht dat, ne? Do ass nach Ja. en Dier. Oh, nach en zweeten. Oh ja, Oh, nach en sécher. drëtten. Ah, du mëss mech rosen. Ah nee, et war der just zwee. Ech maan elo CurseForge op an da maan ech hei och Dings. Äh, dat Bums. ass, äh, dat ass FO heescht déi Déngen. Dat ass wéi äh, normale Minecraft, just dass en Déngen dran ass, en Spotify. Moment, däerf ech emol soen, deen heescht jo Harry Nilsson an säin Album heescht Nilsson Schmilzen. Jo, wisou däerfs de dat dann net soen? Oh, de Milzen Schmilzen. Ja, well ech ëmmer soe Mitch Schmitz an sou. Ah, dat geet net! Ah, ech si sou schäiss! Ah, dat geet jo guer net! Wat geet net? Ech wollt Holz mat Holz verbrennen. Dat, ah nee, du muss Réiholz huelen. Da kënnt äh, Holzkohle. da kënnt Holzkohle raus. Ja. Ey, mir die Coconut. Drink it all up and put the lime in the coconut and see you in the morning. Woo. Ech hunn dat eng Kéier bei LimeWire erofgeluet, dat Lidd do, ne? Oder bei Bearshare oder Hues du wéi och ëmmer illegal Lidder erhieft. erofgelueden? An dat gëss du hei ëffentlech zou? Oh, wieso net? Dat war awer och Dass laang du dech hier, net ne? schumms. Dat ass scho ganz laang hier. Dass du E-Mule dech an net esou. schumms. Wéi laang gëtt et da scho kee Bearshare méi? Oh Mamm, op d'mannst schonn 15, 16 Joer oder och méi. Sou laang schonn? Jo. Also déi lescht Kéier wou ech, also déi lescht Kéier wou ech Lidder erofgeluet hunn, dat war 2011, 2010 sou dorëmmer. Also déi lescht Kéier datt ech Lidder erofgeluet hunn bei Bearshare, dat war wéi ech mäin éischten iPhone kritt hat. Krass. Well, well do konntest du se nach eriwwerzéien an dono äh, mat Ja, deem neien ja, das war wahr. ass et net méi gaangen. So, mat mam Dénge konntst dat, äh, ja, konntst dat nach. Bei iTunes afügen an dann, ja. Und dann let's party hard. An do war dat do Lidd gekennzeechent, wéi wann de Bob Marley dat gesongen hätt. Wow! Ja, do war, do war ganz oft, do hues ganz oft so Lidder fonnt, wou s de ganz genau wousst, dat deen huet dat gënnt gesongen, der Päifen. I put the lime in the coconut. Äh, huet ee fir mir läit Sticks fir mech dobäi, dat ech mer eng. Géi der deng eege Sticks sichen, ech si schon um Wee fir eraus. Oh. Oh. Naja, du kënns lo bei mech erëm. Also, ja, dann gi mer erop. Oh, wou ass mäi Boot lo hin? Oh, lo ass mäi Boot iwwer. Wéi bass de dann heihinner komm? Ma ech si, ech si jo gestuerwen. Also, ah sou. Ah, dat ass zwar domm. Jo, der Männi huet Ma, gemengt, dir misst ah, du hues Lava keng, keng Sticks dobäi, oder? Lo. Ech brauch meng Sticks selwer, géi. Ech hu keng Ma du, Fakele méi. du, du gees dach lo erop, soos de. Ja, fir Kuel. Ma ech brauch dach just. Oh. Ma da kann jo och erop. Lo bass du jo hei. Ech fannen dat dach ni. Huet hien da gefëmmt? Wéi du fënns dat ni? Hie fënnt nëmme säin, also. Säi Loot wäert de wahrscheinlech net méi erëmfannen. Nee, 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 vergiess Den et. Zuch ass fort. 5 Minutten hier, gell. I put the lime in the coconut. Wou is en elo? C'est Doctor! Endermänner si fort. Doctor! Despawned. Oh, zwee Creeperen dofir awer hei. Hast du Hui, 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 hui. Tür zu. You're such a silly walkie. Walking. Oh, du Hurensohn, hues mech duerch d'Fënster geschoss. Du dreckeg, ruppeg So, Schlouder. Moment. Wat ass los? So, wou se war? Harry Nielsen, äh, Nielsen, ass dat net dee vun. Äh, Oh mein Gott! Oh! Ech hunn d'Héieren. War direkt fir menger Dias näischt geschitt. Äh, Harry Nielsen. Ech hu meng Dias nach. Harry Schmielsen. Au! Hurensohn Spinne! Den Harry Schmielsen. Ech kennen Harry Hirsch. Ja? Mhm. Hirsch ass mein Pater. Nee, den Harry Hirsch. Konzentréier dech elo. Ah, Entschuldigung. Ey, ech bauen hei grad Dias of an da kënnt sou e Skelett. Ey, da kënnt déi Spann mir duerch d'Fënster. Ech muss Fënstere man. Ass jo belastend dat do. Ech muss Sand man. Also, Nee, ähm. du muss Sand sicheren. Nee. Oh, ech hunn eng mega Dia-Ader. What? Ech hunn 9 Dias. Ech spillen net méi mat deem. Oh. Dat ass ëmmer dat selwecht mat dir. Wisou? Nëmme well ech Gas ginn. An zwar dee gudde Gas, net wéi deemools. Dat ass ja ekelhaft. Ah Kollega, ech hunn Alligator gelies. Wéi kann een dat da, kann een sech da sou verliesen? Kollega an Alligator, hm, jo, kënnt scho mol vir. Ass net grad dat nämmlecht. So raus! Gëff dem Jong mol eng Chance hei. D'Schoul ass nach net laang hier. Sou, ech gi Sand, Sand dingsen. Ja, da ginn ech mer Sticks sichen. Wéi, bass nach ëmmer net do, Evan? Nee, ech hat d'Musek ausgesicht. 7 Stonnen, ne? Oh, Creeper! Brauch ech scho Redstone? Nee, ech man, ech man, ech bauen hei näischt mat Redstone, soss geet erëm alles de Baach erof. Dat kanns de awer man. Naja, wann. Oh! Do war e Lach am Buedem. Well ech wollt erëm meng Level-Dénge man, also meng. Deematinn. An ech man meng Geheimdier. Mat der Aangel. Jo, et gëtt eppes vill méi Effektives mëttlerweil. Jo? Jo, mat, mat den Eeër vu Schildkröten an dann lafen d'Zombien alleguerten dohinner, well déi dat ee wëllen futti maachen. An da kanns de do Trapdoors maachen, déi awer opgeklappt loossen an da mengen d'Zombien se wären zou an da falen déi do an e Lach an da kanns de do schéi schnetzelen an der Nuet. Alter. Ech hunn no Schildkröten opgehal. Jo, no Schildkröteneeër war et fäerdeg. Jo, sou war. Ja, dofir brauchs de Seegras an zwou Schildkröten an da maachen déi Liebe an dann muss de. Seegras! 50 Prozent See, 50 Prozent Gras. Gutt, datt ech ënnerbrach ginn. Super. Sorry. Wat ass dat denn af? Oh, de Kéis ass esou Meme-Lexikon. Dat allermannst. Oh. Plankton. Lime in the coconut. 1% böse, 99% heiße Luft. Dat war. Meng Kappwéitablett fänkt e bëssen un. Sei, entschëlleg. Geil, nächst hier drin, ey. Da brauchst du 5 Stunden wie, äh, wie op Ko Koffeinschub, ey. Och, ey. Komm, ech loossen d'Dias mol, äh, d'Dias mol do. Wie vill äh, hast du da dann? 3. Oh, dat sinn der jo. Wow, okay, wéi vill Eisen ee brauch, einfach brauch fir eng Rüstung, ne? 24. Wat 24 oder wat 26? Ech falle, ech falle Bonsoir, war aus das der schon ein bisschen Zeit. gut. Muss de drénken? Ah was? Ech maache mer nach ee Schëld fir an d'Höhl. Oder wat dat lo mat der Höhl? Wat mëss de? Schreifs de Höhl drop? Wow. Ech hunn et witzeg fonnt, pardon. Jo, ech och. Merci. Bitte. Ach komm. I put the lime in the coconut, drink it all up. Put the lime in the coconut. Slow down, see slow you in the down. morning. Woo, woo. Aua! Ëmmer witzeg mat Äech. Dat ass ëmmer gutt. Saures Buch, ech mach Egal, egal wéi depressiv ass, wann e bei Äech ass an Äech nolauschtert, da muss en ëmmer laachen. Oh! Dat ass schéin. Jo. Ech wëll se kräischen. Nee, merci Robin, dat ass léif. Nee, merci Robin. Nee, merci Robin, ech huelen dat do net un. net gemengt. Kanns däi Kommentar fir dech behalen. Nee, merci Robin. Geometrisch perfekt wie ein Lego-Face. Das Wetter So. ist wie Caps Lock, es schifft den ganzen Tag. So, gi mer nach eng Kan d'Höhl oder waart dat fir haut oder? Wéi waart dat Wéi waart dat fir haut? Mat der Höhl. Jo, maach wat s de wëlls. Géi sou vill an d'Höhl wéi s de wëlls. Jo, ech sinn de ganz Zäit ënnerwee. Ma jo. Okay, da kommen ech och nach erof. Well ech wëll net alleng do lafen, soss hunn ech schon Angscht. Ech weess net wou ech higelaf sinn, also ech gruewe mech herno erop, well ech wäert de Wee ni méi erëmfannen. De Robin huet jo nach guer kee richtegt Doheem, deen ass e richtegen Höhlemënsch. Ah, ech sinn hei, ech gehéieren an d'Mine, Mine vun Minas Tirith. Iwwerhaapt Höhlemënsch. D'Miniasbunn huet haut, huet haut Neijoerschfest. Jo, wisou schaffs du net? Schumms du dech net? Ech hu scho gesot, mir hunn e gréissere Chantier an do wier et gutt, wann ech méindes do wier. Am Fall wou ech gebraucht ginn. Jo, dat heescht awer, datt se haut awer och Fest kéinten hunn, awer. Also ech soe jo ëmmer brauche schmauchen. Ech hätt kéint, ech sinn och gefrot ginn, ob ech géif kommen. Ahoi! An e puer extra Suen, dat wär dann net schlecht. Nee, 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 privat dohinner. Fräiwëlleger Basis, oder wéi? Nee, och net fir ze hëllefen, fir ze drénken. Jo, ech hätt kéinte soen. Ech hunn ech hunn nei Pëllen, do kann ech och mat drénken. Zéi. Nee. Ah. Belastend. Nee, ech war nach net, ech war nach net beim Dokter fir Schön, aber da fandst du nichts. Okay, Einsicht ist der erste Schritt zur Besserung. So bist schön, aber da. Okay, ech halen op mat sangen. Weder lesen, noch schreiben, noch was anderes. Ah so, ah jo, okay. Du bist schön, aber dafür kannst du nichts. Du kannst Put the nicht alles lime in the dafür, doch coconut. kannst du nichts. Im Frühling denkt das Röslein, wer nicht leiden will, muss schön sein. Alter. Genau, genau, auswendig. Mär lung eng, also mär ass elo eng kleng Tréin an d'A komm, scho sou wéi et ass. Jo, mär och, awer duerch, duerch de Wéi. Dat ass awer och e saugutt Lidd. Virun allem wann de Robin et sengt. Sou! Fucking Skelett! Lo sinn ech gewappnet géint dech, ech hunn e Schëld. Lo lass hei! Heute nicht, danke! Ah, der spillt dat op Däitsch? Jo. Mir si leschtens gefrot ginn, ob mer et géifen op Lëtzebuergesch spillen. Ah, dat hat mer schonn eng Kéier gekuckt, gell? Ja, dat ass Ah, dat ass fir witzeg. eng Kéier witzeg, awer do ass dat sou, ja, ass ok. Sach, ech hätt d'Boot och kéinten ofbauen uewen, mat erofbréngen. An der, in der Theorie. Ein Döner macht schöner, seet den Johny, dat ass richteg. Wir freuen uns. Schlaf. Was wird? Was wird? Hm? Oh, e Creeper. Ech hu gesinn. Okay, Creeper do net. Ech hunn. Dat war en Kand. Mä der gudde Geck mat dem. Wéi verzweifelt. Sou, sou, sou kuerz virum, virun der, sou kuerz ier et d'Suckel gegraff krut, ass et wahrscheinlech ageschlof. Oh. Se sou richteg, den Aarm ass ausgestreckt a virun der, virun der Suckel dann. Ja, das Wohnmobil hat Räder, verdammt. Doch wir können hier nicht lang, hier ist Fledermausland. Nee, nicht weiter. Nicht weiter, ja. Scheiß. Hex. Oh mein Gott, sorry, ganz schön. Wat kann een da mat deenen glowing äh. Hun ech der scho gesot, du kanns e Schëld maachen an da kanns du d'Schrëft beliichten. Oh, dat liicht dann am Däischter. Da kanns de ein Höhleschëld maan an Höhl drop schreiwen an da liicht dat. Richteg. An och du kanns glowing Item Frames man. Da kriss de däi Glow up. Jimmy! Okay. Oh, ech hunn Amethyst fonnt. Mega. Leucht, Leuchttintenbeutel. Ech mengen ech bauen einfach mol dat Haus hei of wat hei steet. Däin Ähm. Haus? Ähm. La, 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 Lucky Punch. Oh, Trailer Park war sou gutt. Dat ass eng Schan, dat déi net méi ginn. Sou, ech brauch Eisen. Eisen schmeisen. Du Hund! Äh, Geméis an Uebst. Gemüs. War schéi an de Robim, mee ech gesi De Robim. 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 De Robim. Oh mein Gott, ey. Oh, come on, ween huet dann elo hei erëm mäi Boot geklaut? Wëlls du mech verarschen? De Robim. Ibims. Kéis. De Robin. 4 Booter Kéis. driwwer. Tut mer leed. Putain, Mann, éierlech. Ey, léiss wann ech géif mein Amethyst mat rou. Ech man däi Oh. Boot lo freckt. Ey, looss mein Amethyst a Rou. Kann net sinn, ey. Huet kee Bock op Valorant, Sa gesäit mech, nee? sa gesäit mech mat mengem Boot ukommen, Ähm, hä? ech muss An dat nach éischt wat zwee. sa mécht ass sech drasëtzen an domadder fortfueren. Gëss, Ja. gëss mer, gëss mer déi Amethyste-Saachen hei alles. So, äh, Ja, ech hunn dee fonnt, dat ass mäin. Ah jo, sou ass dat, ok. Äh, definitiv. Ech man däin Hung lo freckt. Jo, maach et futti. Nee! Ach. Ech weess guer net, wéi dat dohi rakomm ass. Dat ass eng Int? Nee. Dat ass, Nee, dat dat ass ass eng Int. Dat hat, hat lo vu wäitem ausgesinn wéi eng Int. Nee! Oh! Oh! Nee! Arme Creeper. Nee, ech war bal gestuerwen. Ah, Karma. Jo. Mä hei Saache klauen. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Johnny, rëm e Respekt vor Prime dem. Sub. Ey, wanns du sou weider mëss, ginn ech dëse Mount nach ausbezuelt. Hie gëtt nach aarm dëse Mount, wann e sou weider mécht. Alter. Johnny, du hues mech jo awer och abonéiert. Oh, ech ginn deem mol näischt ginn. Ähm, leider kann en dech net abonéieren, well du bass keen Affiliate. Äh, gefollowt. Ech mengen, ech sinn och kee méi. Geet dat eng Kéier zeréck? Nee, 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 dat kanns net ewechgeholl kréien. Ech krut just gesot, ech misst meng Steierkaarten eng Kéier nei aschécken. Hey, du muss deng Steierkaart do Der aschécken. is Steuernummer, bisschen natierlech. ein Otto geworden, aber ich hab Krass. Respekt vor dem. Wee, nach eng Kéier Prime Sub, Johnny! Hei kommen d'Ottos erageflunn wéi soss eppes. Ech weess nach, deen hat deen hat eng Kéier richteg Spendierlaun, do hat en bei där mega vill Geld gelooss, bei mär Hei, mega vill Geld. den Johnny, du hues dem Mike säi Boot geklaut, da kriss de keng. Sou. Nice. Dat ass net méi wéi richteg. Dat ass, dat gëtt lo. Running Gag. Schäiss. Dat hunn ech verdéngt, du hues Recht. Kanns dech nach, kanns dech nach drun erënneren, Mike, déi, déi Kéier, wou den Johnny souvill Geld bei eis zwee gelooss hat? Mhm. Dat, dat Dat war hat mer scho do puer mol gespillt. virkomm. Dat hat mer, ja, nee, ech menge gläichzäiteg. Dann ass e bei dech komm, dann ass e, war e bei mär. Johnny huet bei mir och schonn en Hype Train ausgeléist. Jo, dat krut ech mat. An du has och schonn, wéi s du offline bass, en Hype Train, ne? Seriö? War dat net esou, wéi s eng Kéier ausgaange bass an. Ah, do war en nach eng Kéier komm, ech mengen net. Dat has de sou gezielt, dat has de verzielt. Ech falen ëmmer hei an dat selwecht Lach erof. Ja, an ech fannen de Wee fir zeréck net méi. Der is bisschen ein Otto Oh, geworden, Johnny, aber ich wat hab geet dann ab Respekt vor hei? dem. Nach eng Kéier Prime Sub. Junge, Ma hä? wat ass dann hei? Wéi vill Accounts huet hien? Wéi, brauch jo keng Accounts dofir, ka jo. A schenkt der. Äh, nee, ach, ech so Prime Sub, wéi domm. E Gifted Sub. Ah. Hien huet dat wahrscheinlech elo esou laang gemeet, bis du et richteg gesot has. Ass kee Prime Sub, ass e Gifted Sub. Si sou gewinnt, dass d'Leit Prime Sub eraginn, dass, dass ech, äh. No. So du Sau! Du huet mech bal ëmbruecht, dat do. Wéi bal ëmbruecht? Ja, minus annerhallef Déngen. Wéi Häerzer verluer, elo reagéiert ech mol of. Entspannen Do se gëtt eng sech. Plainte. Dat do gëtt, dat do gëtt e Bréif un de Ministère de la Schäissdreck. Ministère. De la Schäissdreck. Also ganz normale Lëtzebuerger Ministère. Oh. Wow. Ja, ech sinn net gutt op ze schwätzen un Regéierung. Ja, Entschuldigung, hallo. Meinungsfreiheit. Gëllt dat hautzedaags näischt méi? Du Schwurbler. Ja, wierklech. Schwurbler? Was ist dat dann? Dat si mär Begrëffer, déi mir nach hei näischt kënnen. Schwurbler, ja, dat. Der is An, an Oh, der Sonny, ass hei nach eng Jahre. Kéier geworden, Gifted aber ich Sub. hab Respekt vor dem. Dankeschön, dankeschön, Mann. Die Leit sinn dach grad net do, wéi. Ass jo egal. Wann se Follower sinn, kënnen se jo Gifted Sub kréien. So, wat ass do explodéiert? E Creeper Ech hunn e Creeper freck gemaach, Oh, du entspan dech. Sau! Jo wat, dee Komm stung ech erop, hei. steet mäin Haus net méi. Nee, en ass hei ënnen explodéiert. Meng Buerg. Kalméier dech. Oh nee! Oh Gott! 3 Zombien! Oh, 3 Zombien? Déi sinn sou kreesch. 3 Zombien? An zwee Skeletts. Skeletten. Skeletts. Sinn dat sou och och sou Skeletts? Zwee Skeletts. Mann, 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 ey. So, ech kommen net méi raus. Ass net schlëmm. Ech brauch och keng Fakelen, iergendwéi ass et hell genuch hei ënnen. Boah, am Stream Ja, gesäit een null. Hänkt vun denger äh, Astellung of, ja. Ja. Net Minecraft-Astellung, mee d'Astellung op däi Liewen. Ja. Das ist richtig. Ech hunn eng zimmlech positiv Astellung zu allem. Wallah Krise! Ah ja, déi kréien ech och. Oh. Oh, was haben wir denn hier? So, Hoppa, zacka, ein Dia, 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 Di, Dia, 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 Di. Hunn ech den iwwersinn. Ne Cola! Dat gëtt mäin, dat gëtt mäin Dia-Song. Kann de Gronkh mat sengem Kohle-Song apaken. Kohle, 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 Kohle. Däerf een dat iwwerhaapt sangen, oder ass Kohle, dat geschützt? Kohle. Nee, dat ass net geschützt. Dat weess ech net. Geschützt, geschmützt, Der soen ech is ëmmer. Oh, Johnny! bisschen ein Otto Wat geet geworden, dann ab aber ich hab hei? Respekt vor dem. Wat fir kann ech hei? In Hei. Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen. Die Grünen! Ja, okay. Der is bisschen Schon ein erëm Otto Gift Sub, geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Alter! Wéi vill ass e Sub ëmmer? 5 Euro? Nee, 3,99. Der is Putain, Mann. bisschen ein Schon Otto erëm geworden, een. aber ich hab Schon Respekt erëm vor 3 een. dem. Euro kommen effektiv beim Streamer sou ongeféier 1,24 Euro un. Ja, Twitch gewënnt ëmmer Der meeschtens is bei des oh. bisschen ein Otto geworden, Nee, aber dat ich hab net kann Respekt ech lo. vor dem. Johnny, du hues einfach Legendenstatus, Mann. He is Der the is goat. bisschen ein Einfach Otto nach eng Kéier hei. geworden, aber ich hab Respekt vor dem. That's why he's the goat! The goat! Ech muss, ja, dee muss, dee brauch ech och. Dat war, dat war 5 Gifted Subs. Boah, ey. Hat de Goat Sound. Ja. Den ass, den ass richtig gutt. So, The ich bin dann bei Goat. Öl. That's what I'm talking about! That's why he's the goat! The Goat! Ich, den dicke An den, Schwarzen, den äh, natürlich Flammkuchen. Ja. Dat därf ich jo wohl nach soen, den décke Schwarzen, oder net? Mhm. Ja, décken ass okay. Ah. So, wou sinn ech dann elo erofgefall? Ech hunn nach näischt z'iessen dobäi, dat ass och ëmmer eng gutt Idee, wann een op Hol Höhleforschung geet. Op Holen? Op Holeforschung. Op Holeforschung! Oh, wat ass dann haut lass? Op Holeforschung. Jop, 5 Stéck muss de, muss jo d'Joer gutt ufänken, 2024. Mä dat, dat hues de definitiv gemaach. Lalalala. Vamos a la playa. Ech muss eng Kéier Pipi man. Ech mengen, dat Muss ass eng Kéier bei de Weier. Oh, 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 oh. Ech, ech pissen an de Weier, oh ja. Lo sinn ech hei erofgeklotert fir guer näischt. Dat ass guer näischt. Belastend. Ech fannen hei och just Eise grad. Maja, ech gi kuerz op d'Toilette, he? Jo, jo. Virun allem fannen ech den de Wee fir heem net méi. Du Aarmen. Hues du och massivst Problemer? Jo, ech sinn och bal um Stierwen. Just nach, just nach dräienhalf Stär, Stär, Häerz. Hues de Doppelherz? Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Nach eng Respekt Kéier vor dem. 5 Gifted Subs. Holy Macaroni! Hello there. Entschuldigung, können Sie kurz warten? Der is bisschen ein Otto Elo gemengt geworden, den aber Hello ich hab there, dee wär do Respekt bei vor dem. mir. Och Ich hab Mann. gar nichts gemacht. Gar nichts. Der is bisschen ein Huet Otto geschwënn all geworden, aber Follower ich bei hab mir e Respekt Sub an vor zwar dem. weess net wéi et gaangen ass. Vamos a la playa. Oh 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 oh. Piss dach an de Weier. Der Oh is oh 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 oh. bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Ok, ok, hei sinn ech erëm um Tina, du richtege krus Wee, e mengen Mount ech. bäi. Cool. Lo free dech gefällegst mol bësse Der méi hei. is Oh, mega bisschen cool. ein Otto geworden, aber Mega ich hab geil! Respekt vor dem. Ja. Was ist dat do? Dat ass Gold. Scheisse. Ech brauch kein Gold. Ah, Mann. Dat ass e Kack. Sou schéin dat ech ëmmer méi Eise fannen. Elo huet mech meng Gier Wéini huet ass mech ëmmer Hype méi Train? Ech kann der dat net soen wéini dat ass. Ech kann der awer och elo, ech weess och net ob net vläit nach en anere misst subben fir, ech weess net wéi d'Konditioune si fir Hype Train, dat kann ech der net soen. The Hype Train. Misst ech einmal kucken. Ich google mal. Konditionen für den Hype Der Train. is bisschen Einfach ein nach eng Otto 5 Subs. geworden, aber ich hab Holy Respekt moly, vor dem. Mann. Holy Macaroni. Oh, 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 Der nee. is bisschen ein Oh, Otto nee. geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Oh nee! Nee! Nee, et musse verschidden Zuschauer sinn. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Case, bass du asoff? Wann een alleng et mécht, dann da geet net. Musse verschidden Zuschauer mussen sou Saachen ausléisen. Oh, looss et sinn, ech ginn em an d'Höhle Der erof. is Ech bisschen hu ein genuch Otto Eisen drënne geworden, leie aber gelooss. Ech ich hu hab méi Eisen Respekt drënne vor leie dem. gelooss, wéi ech mat eropbruecht hunn. Ech hunn einfach, ech hu kee Gewënn gemaach duerno. Der is Kee Gewënn! bisschen ein Otto geworden, Ginn mir aber mat an ich hab d'Höhle. Respekt vor dem. Ech, Gott. Lo hu ech guer näischt méi. Gitt dem Lo Jong nach kann e ech Sub ëmmer derbäi, d'Steng dann hu mer en ofbauen. Hype Train. Jo. Ech mengen et sinn aktuell net méi vill Leit hei um kucken. Ech hunn d'Gefill Minecraft ass wéi de Case seet, zitt iergendwéi net esou. Nee, ech weess net wat gutt ass. Ech fannen dass dat cozy Game fir nozekucken. Ech liben et fir nozekucken. Jo, virun allem kanns de do währends de et kucks kanns nach aner Saache man. Schon ween an mir raus. Op Dia. Dia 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 Dia. Oh nach en Dia. Dräi Dias. Véier Dias. Fënnef Dias. Sechs Dias. Oh du Sau du. Siwen Dias. Hunn ech richteg gezielt? 8 Dias. Scusi. Ah nee, dat war dee vu virdrun, et war 7. Oh du aarmen, du aarmen Däiwel du. Gutt, da man ech mer elo, da man ech elo mäi Minneschacht. An nach Eisen. Schön. Oh. Ich hab Eisen gefunden. Schön. Hei geet nach erof. Ah nee, ah net méi vill. Ah, schued. So Leute, ich gehe offline. Wir hören uns dann morgen. Alles klar. Okay. Schönen Abend. Ciao, Tim. Ciao. Sou, ginn ech mir gläich nach Wäin sichen. Looss den Tim fort, do geet d'Party lass. Robin, hues de héieren? Ech hu 7 Dias fonnt. Uh. Dann has de der jo och elo e puer méi. Mann, ech hunn, ech hunn. Jo, et ass relax an entspanend. Mer hunn der nach 35 Stéck fir Interstellar. Kills oder? Oder war et 35? Ech mengen 35 Waffen. Awer wann s de, ech, also ech mengen insgesamt sinn et 36, dat heescht es, jo, ass schonn e gutt Stéck weider wéi ech. Oh fuck. Oh. Ja Fortnite, ech muss soen, Fortnite bréngt wierklech déi meescht Zuschauer, gell? Ja. Spill Genau. Yu-Gi-Oh! Duel Links, do kommen der esou vill. Ah, Fortnite waren zwar och vill Zuschauer, muss ech soen, ne? Dat war wierklech, ass gutt abgaang. Fir Fortnite! Für Ehre. Für die Horde. Ja, fir, fir déi virun allem, ja. So, ech mengen, ech hunn de Wee fonnt. This is the way. Äh, do kënnt jo elo en e Film raus, äh, wou et ëm Ja. den äh, Grogu an de Mendo geet, ne? Ja. Ech hunn e bëssen Angscht. Wann se sou gutt gëtt wéi de Mandalorian, wéi d'Serie, dann ass alles an der Rei. Ja, awer net wéi Ja, déi do hunn lescht ech déi lescht Staffel. Staffel awer och net gutt fonnt. Nee, nee, nee. Das ist... War an der Rei. War net hir Glanzleeschtung, awer et war an der Rei. Ah, ich, ja. Ech hunn Ahsoka och net gutt fonnt. Déi hunn ech jo guer net gekuckt. Ech hunn déi ugefaangen, déi war am Ufank ganz ënnerhalsam, awer ech hunn schnell de Fuedem verluer. Mee ech fannen se sou belanglos, also alle, mëttlerweil alleguerten hir Serien si sou belanglos. Ohne Belange. Ob s de se elo gekuckt hues oder net, ass schäisegal. Mee Star Wars war ëmmer e bëssen en Event, gell? An elo ass dat esou, jo. Jo, déi éischt Mandalorian, Mandalorian Staffel, boah war déi. Legendär, Déi war Hammer. legendär. It's gonna be Oh, Enderman. legendary. Legendär. Ah nee, dat war. Déi gréisst Enttäuschung war jo wuel d'Obi-Wan. Ah, et ass geil. Oh nee, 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 nee. Nee, nee, nee. Dat war eng Frechheet. Oh nee. War dat e Schäiss. So, Robin, do, do däerfs de, do däerfs net anerer Meenung sinn. Nee, nee, deet mer leed. Also, wéi, also wéi behënnert kanns de eng Serie da wann ech giff maachen? Also, dat ass dach wierklech. Wat huet der elo am, am besonnesche net gefall? Also, fir d'éischt mol, also fänke mer, fänke mer mol mat deem offensichtlechsten un, d'Optik war katastrophal. Ja, also, dat, dat, also dat dat war, stimmt. wéi déi schonn ausgesinn huet, war jo schonn en Horror. Dann schwätze mer vum Schnëtt. De Schnëtt war e risege Witz. Also do si, also déi hu Saache gemaach, dat, dat mécht een einfach net. Ech ginn der kuerz d'Beispill mat hirer, ähm, mat, mat deem éischten Treffe vum Darth Vader op der, op der Baustell do, wat jo och schonn Ja. inszenatoresch e Witz war. Ja. Dat huet jo schonn ausgesi wéi komm leck mer. Do gëtt et eng Szene, do steet den Obi-Wan vis-à-vis vum Vader an sou quasi iwwer d'Schëller vum Vader gëtt op den Obi-Wan gefilmt. Den Obi-Wan gesäit heen, rennt riets aus dem Bild, da kënnt e Schnëtt An da gesäis de wéi en riets aus dem Bild eragelaf kënnt. Dat war awer e Géigeschnëtt, ne, aus enger anerer Perspektiv. Mee dat mëss de sou net, well dat gesäit aus wéi wann heen aus dem Bild erausgelaf wier an da slapstickméisseg erëm eragelaf wier. Jo gutt, do bass du vläicht dee méi besseren Usprochpartner wéi ech. Ja ok, jo do falen dir awer och aner Saachen op. Wéi Mee dat sinn, weess de, dat sinn einfach, jo, mee dat sinn einfach Saachen, du, dat gesitt Dir och, Dir kënnt et awer net ausmaachen, firwat dat elo grad komesch ausgesinn huet. Jo. Awer Ja, dat ja, si okay. Saachen, déi falen Iech och op, et stéisst Iech eppes dorun, Dir kënnt awer vläit net genau ausmaachen, wat et war. Ja, Ja. dat, dat, ech mengen éischter esou, jo. An dat, dat sinn halt einfach esou Saachen, et deet mer leed, Leit op deem Niveau, déi op deem Niveau schaffen, dat mécht een net. Dat ass, dat ass. Also ech mengen, wann s de esou eppes léiere gees, ass dat esou dat mat dat éischt, wat s de geléiert gëss, gell? Dat ass wierklech Dat esou, mécht nee, een net, dat sowas mécht nicht. een net, dat mécht een net. Nee, ech versti, ech verstinn awer, wat s de mengs, Mike. An, I an, want an to be déi, déi Ninja! Verfolgungsjagd vum Leia, also et deet mer leed, 3 erwuesse Leit, Déi deem Kand do hannendru lafen an dat Kand net kréien. Ja, okay. Also wéi, also wéi huet dat dann ausgesinn? Wéi an engem 80er Joren. Awer wierklech, dat ass, ei, dat war, dat war ei méisseg wéi, wéi an der Book of Boba Fett mat hirem schäiss Scooterrennen do. Oh, mat deene Scooter! Oh, nee! Dat, dat hunn, dat hunn ech och ënner aller Sau fonnt. Dat war, wéi soen se beim, bei den Noriichten, cringe. Awer wierklech. Nee, fir mech war Obi-Wan huet fir mech missen dat Beispill ginn. Oh, déi Snowspeeder, wéi déi ausgesinn War awer och eppes, wat mer gutt gefall huet. Oh, an, an dat, ah nee, elo, elo komme mer déi Saachen alleguerten erëm. Mustafar, dem, dem Vader säin, säi Palast. Deet mer leed, wann s de déi Szene kucks, dat gesäit aus wéi Fan-made. Ja, dat huet E wierklech komisch Fan-made, ausgesinn. wann, wann eng, wann e Fan-made Film dat do gewiescht wär, hätt ee gesot, Freck, fir Fan-made gesäit dat gutt aus. Awer fir eng Disney Star Wars Produktioun, nee. Nee, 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 nee. Kanns de net rappen, ganz éierlech. Ähm. An dann déi Szene, wou, wou se ënnert engem Mantel. Ah, ja. Aus, ah, ja. aus der Inquisitorefestung ginn. Oh, das Ian McGregor ass awer awer wéi ëmmer gutt. Ja. Dat fucking Obi-Wan Kenobi. Dat ass jo okay. Den Hayden Christensen war och an deene wéinege Szene, wou en dann dra war. Dat war och cool. Awer, weess de, dat ass déi Obi-Wan-Serie. Ne? Dat ass dat Treffen, dat Openeentreffen. Oh, Obi-Wan op den Darth Vader, op dat, wat mer esou laang gewaart hunn, op dat, wou mer drop higefiebert hunn, dat Treffen iergendwann eng Kéier kënnen ze, ze gesinn. Ja. An si hunn dat draus gemaach. Ja. Das, an du, wanns, wanns de bëssen, äh, wanns de bëssen an deem Thema dra bass, an Interviews vu Leit gesinn hues, déi mat do dru geschafft hunn, dat war ursprünglech war geplangt fir Film. Mee Disney huet aktuell keng Bulle méi fir e Film ze man, well se esou op de Sak kritt hunn. Ech wollt grad soen. Déi trauen sech nemmi Budget an de Grapp ze huelen fir e Film ze man. Ech hunn awer och Angscht virun deer neier Trilogie déi dann iergendwann nach kënnt. Jo. Ech weess net wéini si déi wëlle man, mee si zéien sech op jidde Fall éierbar virdrun. Gott sei Dank. Jo mee se sollen halt einfach mol, mee dann Wéi wier et da wann se einfach mol e Regisseur huelen, deen eng Visioun huet an da loossen se deen dat maachen a keen JJ Abrams, deen ee Film mécht an dann alles fale léisst, wéi en et mat allem mécht wat e mécht, ob et mat Cloverfield ass, ob et mat Star Trek ass oder wat och ëmmer. Dee fänkt iergendeppes un, da gëtt se dat engem aneren an d'Hänn, da verännert deen dat an da seet hien, oh sou wollt ech dat awer net, ma da maach däi Schäissdreck fäerdeg. Oh ech hu Cloverfield hunn ech mega, also Cloverfield Lane hunn ech mega gutt fonnt. Cloverfield Lane war och mega gutt. War och mega gutt. Mam Awer das, mee John Cloverfield war Goodman, vum mega. Cloverfield war vum JJ Abrams, deen éischte Cloverfield war och tiptop, dee war och mega gutt. Awer jo, da mécht se e Franchise an dann, jo, oh, ka mol en anere weiderman. An och Star Trek Filmer, jo. Nee, ech gi keen JJ Abrams Fan. Nee, dat ass äh, ich mag den Typ nicht. Wat sees de? Net. Bist du so blöd? Kanns och net jidderee gären hunn, also. Awer dat Schlëmmst wat se einfach gemaach huet ass Episod 9. Deet mer leed iwwer déi Ja. ganz Debatten, déi ganz Debatten iwwer Episod 7 oder Episod 8. Ech hat Episod 7 zu deem Zäitpunkt recht gär, entre guillemets recht gär, also ech hat Spaass mat deem Film. Déi war elo net extrem schäiss. Nee, nee. Awer An jo. Wéi eng war dat mat déi Zeen mat deem Salzséi wou se. Dat war Episod 8, dat war de Rian Johnson. Dat war eng richteg schéin Szene. Ech fannen déi war. Dat war och eng schéi Szene. Awer de Rian Johnson huet och vill falsch gemaach. Ech haten en awer net esou wéi anerer fir dat wat e gemaach huet. Awer en huet och scho vill falsch gemaach, dat muss een, dat kann een, dat muss ee sou soen. Awer dat wat den wat den JJ Abrams da mat Episod 9 gemaach huet, ass eng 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 bodenlos Frechheet. De Fans dann deen Ament esou an den Aarsch ze krauchen. Oh nee. An e Schrottfilm ofzeliwweren, Somehow Palpatine Returned, dass d'Sa do net schonn um beim Meeting, wou d'Sa Dréibuch dohinner geluet huet, eng op de Bak kritt huet, dat wonnert mech schonn. Ja, ech froe mech, ja. Ja, dat hunn ech och wierk, dat war wierklech, ech war Dat war esou, esou mat hä? den Hoer erbäigezunn. Ja. An dee Snoke, deen, deen Ech hat, ech hat null en, relevant war. Jo, mee de Snoke war, war am Ufank war dee cool, dat war mysteriéis an deen ass, dee war du Schäissdreck. Dat war dann egal. De Kylo war bis zum Schluss vun Episod 8 hat se eng mega gutt Charakterentwécklung. Ech hunn de Kylo mega gutt fonnt. An Episod 9 war seng Charakterentwécklung komplett fir den Aarsch. Bedeutungslos. Alles wat virdru passéiert ass war bedeutungslos. An den Adam Driver hat selwer doriwwer geschwat. E war gefrot ginn, ob en nach eng Kéier an engem Star Wars Film géing matmaachen. Huet gesot, nee, op guer kee Fall. Dat kënnt net méi vir. Dat kënnt net méi vir. Ähm, well hien, hien huet dat, hien huet dat riit eraus gesot. Huet gesot, dee Charakter, deen hien am Ufank dohinner geluet krut, huet e ganz faszinant fonnt, huet e ganz cool fonnt. Huet gesot, an dat, dat déi Gerüchter zu deem Thema, ähm, dass, ähm, Oh, hei ass erëm e Creeper explodéiert. dass kee roude Fuedem an deem ganzen, ganzen Thema war, huet gesot, dat ass richteg. Dat, do wosst, do wosst een, do wosst een net, wéi et weider sollt goen. Jo. Ech hun dat do e bësse gefléckt, Mike, ne? Ah, ech gesinn, dankeschön. Robin, wars du dat mat den Creeper? Wee war dat lo grad mat de Creeper Ech hun hei? zwéi Creeper gekillt. Ah, ok. Ech hun dem Mike e bësse säi Wee gefléckt. Ech hoffen, et ass an der Rei, datt ech mech hei vis-à-vis an de Bierg baue, gell? Da bau du dech. Bau du, bau du. Ech hu gesi wéi de Mike bei sech eragaangen ass. Wau, wau. Jo, wann der wéilt, da kéint mer gläich schlofen. Ech hu kee Bett. Da muss däi Bett mat engem deelen. Also do beim Case weider, do ass en Duerf. Monster in der Do kanns de Nähe. eent schuppe goen. Ah, ech mengen déi hu kee méi. Wéi? Hien huet sech alleguerte vreckt gemeet. Ah mee da komm, da komm bei mech schlofen, ech hunn zwee Hues? Better. Ah ma da komm ech bis eriwwer. Wou sinn dann hei Monster in der Nähe? Hei ass der näischt méi. Was reden sie denn? Ech hat en e Video gesinn wou d'Writer vu South Park driwwer geschwat haten, wéi een Dréibicher schreift. An et gëtt gëtt eng ganz eng ganz einfach Reegel, Bei engem Dréibuch schreift een ni and then, also an dann. Jo. Dat dat mécht een net. Wéi gesot, eng Geschicht erzielt een ëmmer This why, that why an because of that. Et muss ëmmer, et muss ëmmer en, en, e Floss dra sinn. Du schreifs net, d'Helde maachen dat an dat an dann schreifs de eppes lassgeléist vuneneen, wat näischt domadder ze dinn huet. Dat mëss de net. Ech hunn ee, ech hunn ee ganz komeschen Zombie hei virun der Dier. Ja, dat ass e Villager-Zombie. Maan einfach freckt. Jo, mee, jo. Jo, soss kanns du net schlofen. Hues du keng, hues du kee Schwäert? Nee, ech hunn alles dohinne verluer. Ech hunn d'Schwäert grad am Grapp hei am Bett. Robin! Robin! Robin, dat ass mäi Schwäert. Looss lass. Ah, oh, Entschëllegt. Lo kënnt do nach een. Jo, da muss déi killen, soss kanns du net schlofen. Dach, déi si wäit genuch ewech. Déi sinn net wäit genuch ewech. Ach Mann! Ech hunn awer näischt. Mann, Ja, oh ech wat. schloe mat der Hand, vreckt. Ja, dat ass gutt. De Robin an ech, mir leien hei ganz cozy am Bett. Jo, eng Säit d'Fackel, déi aner Säit d'Schwäert. Däerf ech matspillen? De Server, dat ass mäin an dat si relativ begrenzte Plazen. Ech hunn nëmme 4 Slots hei fräi an ech sinn do léiwer, also mir hate schonn eis Erfarunge mat Leit, déi mer net esou kannt hunn, déi drop komm sinn an dann nëmme Misär gemaach hunn. Dowéinter spillen nëmme Leit mat, déi mer dann och perséinlech kennen. Scusi! Ah, da, dann ass do nach een. Ja, da logg dech kuerz aus an da kënne mir schlofen. Nee, Moment. Dauerhaft spammen, dat nëtzt näischt. Ëmmer waarde bis deng Hotbar voll ass an dann méchs de méi Damage. Elo awer. Schlo em dach mat engem Steen op de Kapp. Wou? Wou ass hei nei Monster? Da logg dech dach kuerz aus, Männi, wann dech gelift. Ja, Fernbedienung trennen, du hues Recht. Gutt, elo kënne mer abannen. De Rob, äh, den Robin, den, äh, ja, moin. Den, den äh, Eiko huet jo och schon eng Kéier matgespillt. Ja. Ja. War wohl net vill laang. Nee, en huet jo, en huet jo och op dem, op dem urale MacBook do gespillt. Oh Mamm, op där Gromper do, jo. Dee schonn en halleft Joer brauch fir iwwerhaapt eropzefueren. Ah, stimmt. Dat war witzeg. Robin, ech zeig dir wat. Ja. Komm, sei mal. Kucken se mal hier. Hei geet et och erof an eng Höhl. Ja. Do fënns du och nach Kohle an esou. Oh ja, dat brauch ech. War ech och schon e bëssi kucken. Do fënns de e bëssen éischter Kohle. Hei ass Waasser. Kenns de déi Zeen och vum vum Trimax mam Rumatra Rumatra mengen ech war dobäi. Rumatra jo. Wou hie gefrot gëtt iergendwéi wéi al e wier an dann muss deen aner roden an hien 27 28 Jo, sag mal, bist du behindert? Ah, dat, jo, stimmt. Ah, ja. Immer, ja, stimmt. Kannst du auch, äh, oh ja, so ein Oreo. Ein Oreo? Ja, nee, alles normal. Vielleicht willst du auch noch einen Snickers? Mee hie reegt sech och ëmmer iwwer all Klengegkeet op, gell? Wéi wann hien ni géing Feeler maachen. En Snickers. Ich hätte sonst auch noch en Snickers für dich. Dat ass am Podcast och esou. Also ech lauschteren hinnen hire Podcast jo, den Gut abgehangen, äh nee, den Offline und ehrlich, sou ass dat, Gut abgehangen war vun zwee Komiker. An déi maache jo zu 3, déi maachen dat jo mam mam Varion a mam Unsympathesch TV. Ah jo. An deen muss ëm, deen ass esou rechtshabereg, dee Trymacs, gell? Ja, das ass halt sou ustrengend. Fannen en awer schon, ech fannen en awer scho gutt. Ja, ech fannen en och gutt. Also ech kucke jo och ëmmer seng Pokémon Videoe, déi s dovun ofgesinn. Ich hab en Schmaragd gewunden. Äh. Nee, alles normal. Wou ze Geméis ësst. Oh. Gewisen, Tina. Dat war Virbereedung fir Seven vs. Wild, ne? Hat schon enke gewisen. Ich menge, ja. Tina ass och sou, wann d'Geméis ësst. Tina war ëmmer sou, wann d'Geméis giess huet. Entschëllegt. Entschëlleg, Tina. Kanns roueg soen, ech sinn nach ëmmer sou. Ja, nee, du hues awer scho bësse méi Geméis. Jo. Bëss, bëss, bëssen, ne? Ech hätt Geméis Bëssen, och bass ni lo ganz zum gär. Drachenlord ginn. Och Gott, ey. Hie verfolgt mech. Soll ech mol? Nee. Battle, Leute! Ech sinn allergesch dodrower. Skrr, skrr, in meinem Audi. Ech fannen Drachenlord Content awer iergendwéi ëmmer gutt. Nee, ass krass. Wisou dann? Well et einfach nëmmen domm ass. Ja ok, mee dat ass et jo. Nee, ech sinn an deeër Höhl erauskomm, wou mär grad waren. Nee! Wann ech lo wëssen, ob dat do Waasser ass, da kéim ech do einfach erofsprangen, mee ech traue mech et net. Nee, ech Scheiße, wëll trau net. dich, trau dich. Nee, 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 nee. Schisser. Nee, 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 nee. Ja, ja. Nee, nee, dat do ass mer ze, dat ass mer ze Put the heiß. lime in the coconut and drink it all up. Put the lime in Lime the in the coconut coconut. and see you Geil. in the morning. Ooh. Call the doctor. Ooh. Kritt ech ëmmer Freed, wann se Huuuu, weess de, da geet et of. Ech lieben dat Lidd esou krass, gell. Ech lieben et esou hefteg. Ech weess net méi a wat fir engem, dat war nämlech an engem Tarantino-Film. War, Ja, ech war wollt et, grad soen, dat war bestëmmt an war et engem. Pulp Fiction, wou et dra war? Dat Ech ka sinn, mengen. dat ka sinn, jo. Ech mengen Ech hunn dat Reservoir lescht Kéier am Dogs Fernseh war mol et erëm net. gesinn. Ass Zäit fir sech lass Ech pennen iergendwéi ëmmer an bei Pulp Fiction, gell? Wat, du penns an? Ech pennen ëmmer an dobäi, jo. Oh, belastend. Ech liben deen. Ech ech fannen deen och mega gutt, awer ech weess net, ech verpennen de Schluss ëmmer. Et ass och ëmmer, also dass wann een, wann esou d'Fro gestallt gëtt, wat meng Liblingsfilmer sinn, ech soen awer ni Pulp Fiction, well Pulp Fiction ass ëmmer esou, dat seet ëmmer jiddereen, wann esou gefrot gëtt, wat ass däi Liblingsfilm, dann ass ëmmer iergendwéi Pulp Fiction derbäi. Ja, dat ass e Klassiko, hä? Jo, jo, dee gëtt op Film, Filmschoule gëtt deen ëmmer ganz, ganz oft thematiséiert, wéinst der asynchroner Geschicht. Jo, dat, dat fonnt ech grad mega gäil. Dat ass zwar am Ufank déi éischt Kéier wann s de kucks e bësse verwirrend, awer ech fonnt dat mega. Jo, jo, dat war, dat war och, dat war, also dat war revolutionär zu deem Zäitpunkt. Legend. There. It's gonna be legend. Legendary. Legendary. See you in the morning. Oh nee. Ey, ech hunn lech Ech ginn och elo nach e bëssen erof hei. Ech hunn zimmlech vill Kohle erausgeholl. Also. Dingen, ähm, Netflix huet jo Netflix huet jo Dinge gestach, ähm, The Big Bang Theory, ne? Ja. Op Däitsch. Ja. Dann sech d'Leit opgereegt, Öh, ech kucken dat ëmmer fir anzeschlofen, dat ass meng Lieblingssendung. Dat si sou vill Leit, déi The Big Bang Theory sou gären hunn. An ech froe mech ëmmer erëm, firwat? Firwat kennen d'Leit keng besser, keng besser Sendung wéi Big Bang Theory? Nee, ech fanne Big Bang Theory ultra cringe. Jo? Boah, jo, nee, ech Ech hunn déi um Ufank richteg gutt fonnt, awer iergendwann, 't ass wéi, wéi. Wéi Déngen, ähm, How I Robin, has Met du Your déi Mother. Trap gesinn, déi ech hei erofgebaut hunn? Nee. Wann s du wëlls, kanns du eng Kéier erofkommen, ech zeig dir. Ja, Moment. Nee, ech ka mer Big Bang Theory net ginn. Ech fannen déi éischt, ech mengen déi éischt 3 Staffele fannen ech richteg, also fannen ech gutt. Ech hat iergendwann eng Kéier am Fernseh beim, iergendwann hat ech eng Kéier am Fernseh esou Big Bang Theory gesinn. An et ass sou schlecht iwwersat. Esou, well ech hat soss dass mer dann esou eng Kéier ronderëm gesappt hunn a gekuckt hunn. An ech hu wierklech, ech hunn et esou schlecht fonnt, ech hunn et esou grotteschlecht fonnt, ech gesot, nee, ech ka mer dat net ginn. Ech muss dat ausmaachen. Äh, Ass schon noch, ass schon knapp. Knabbi, knabbi. Ass zu knabbern. Knobi, knobi. Ich hab ein bisschen Knäckebrot. Oh ja, Okay, wou déi 3 Fakele sinn. Ech fanne Fakelen, äh, Fakelen, Kuelen. Äh, oh. Eis. Äh, hoppla. Jo. Falsch Säit. Do geet erof. Ech hun richtig déif erof. Huch Knobbers dobäi. Ech hu bis ganz erofgebaut. Krass, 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 krass. Oh, ey, ech wollt wierklech einfach. Nee! Oh, das ass bal erofge. Jo! Krass, ech hu grad um Stream gekuckt, ey. Oh, ey, ech brauch e bësse Stalaktiten hei. Geet dat bis ganz erof, dat Waasser? Ech muss mol kucken. Dreck, wat hei alles, hei, hei alles äh, liicht. Hefteg, ne? Krass. Ja, kuck mol, wou ech sinn hei. Ech sinn einfach, ech hunn einfach eng Minn erofgegruewen a sinn hei an der Höhle erëm erauskomm. D'Minen von Minas Tirith. Die Minen von Mösia. Eine Mine. Das ist keine Mine. Äh, so, Dir Das hutt ist ein Zombien. Grab. Dir hutt Zombien an äre Booter sitzen. Das Ja, ist ich nicht weess. schlimm. Looss déi doch do sitzen. Do dinn se kengem eppes. Was ist dat hei? Was ist dat? Dat ass en Amethyst. Hal op! Jo, domadder kanns de Tainted Glass man. Oh! Jo. Ech hun der ganz vill hei. Das ist ja mega. Mega geil! Oh, ah, dat ass dat! Ah, ja. Das kenn ich. Do hunn ech Mat e dem ganzen, Texture Pack äh, hei e bëssen aneschters ausgesinn. do hunn ech e ganzen ofgebaut, well ech, ech äh, man mer gären esou mofe Raum. Oh, hie mécht sech Oh, eng Smaragd. Purple Lounge. Eng, eng, eng wat? Eng Purple Lounge. Ah, Purple, ech hunn eppes ganz aneschters verstan. Wat hues du verstan? Dat interesséiert mech elo. Eng Triple Lounge. Hm. Schwéiereg. Ech hat zwar eng géif eppes Schlëmmeres kommen. Wieso? Dat ass net ëmmer schlëmm, wann ech eppes soen. Nee, nee, ech. Awer et hätt kéinte sinn. Ja, dat stëmmt. Mä weess een ni. Et seet Dakte. Ech hunn eng Kou bei mär an am Haus. Ah, das ist Lapis Lazuli. Scheiße. Dat mam Gedanken, dass du net alleng doheem bass, dat ass e bësse Ja. frech. Wieso? Wie schwätzt du vun him? Oh, hei, oh. Männi, ja? Ganz dünnt Äis. Du hues et vernannt! Nee. Nee! Oh Gott, ey. Ech meng, ech stierwe scho rëm hei ënnen. Oh, ist ja Wasser! Nein, ich will kein Wasser. Lügen darf man nicht sagen. Hä? Wollts du net nach Wäin siche goen? Ah, stimmt. Hee sot an op d'Toilette. Nee, virdru sot en oft mol nach Wäin sichen. Ja, Ass der nach ëmmer an der selwechter Höhl wéi virdrun? Nee, nee. Ech hunn, ech hunn dem Robin meng zweet Höhl gewisen. Oh, deng hënnescht Höhl. So, äh. Anescheinen. Wees ech War haut erëm schwiereg, gell? Oh, kucke mol wou ech hei sinn. Ui, ui, ganz schein erofkomm. Da, wart mal. Oh, oh, c'est Dokter. Oh. Le Jam. Nee, ech hunn, ech brauch Eisen op alle Fall. Ma ech hunn Soss maan ech souwisou näischt hei an den Ech hunn Höhlen. Tonnen Eisen. Därf ech bëssen, därf ech, brauch, kann ech mer mat iergendeppes Eisen, äh. Haha, béck dech. Ah, du wëlls tauschen? Nee, du kanns mer doch schenken. Nee, nee. Mich. Scheiß. Hallo, béck dech. Ech soen der, wat s de mer kanns ginn. Bück dech. Wëlls de wëssen? Befehl ich dir. Wëlls de wëssen? Wéi? Wëlls de wëssen? Ja, wat soll ech der ginn? Dias. Ja, ech hu keng Dias. Tja, ass Pech. Géint Eisen. Hey, Dias fir Eisen, dat wier mega domm. Ja, äh, hallo, Angebot und Nachfrage, Ech ne? kann der Muerte ginn. Zocker. Oh, Muerte Ech ginn géing ech der awer gläich och eng op huelen. Muert. Also Muerte géing ech der puer huelen. Ja, ech kann, ech kann iech Muerte ginn. Wat Ja, ma da bitt komm hei mal hin aussinn? an dann gëss du mer puer Muerten. Kriss awer keen Eisen. Dach, dach. Ech sinn e Geschäftsmann, ne? Nee, ech sinn Jo, ech och. Usträicher. Ech sinn Usträicher, ech si kee Geschäftsmann. Oh, ech hunn, ech hunn meng Ae wéi. Deen een ass Geschäftsmann, deen aneren huet seng Ae wéi. Ween ass elo dee mat de massive Nee, Problemer? ech war gefrot gi fir op Lasauvage fir eng Kéier dorop zeréckzekommen, mee ech hu mer du geduet, Putain, du fiers elo net bei Minusgraden op Lasauvage do déi Bierg erof. Holy moly! Fensterkéis fir Eisen, hallo? Jo, ech sinn ënnen an der Höhl. Ah, da komm mol raus do. In der Höhle. Jo, ech mag gär an eng Höhl. Ech si ganz ënnen hei an der Höhl. A mir, mir kënnt et ganz ënne näischt eraus. Ah, du. Au, Ah, da ass op esou vill, Hurensohn. esou vill Ebene falsch, Kéis. Oh mäi Gott, wéi vill Skelette sinn a Wandstift hei. War mer bewosst, Robin. Oh, tut mer leed, Robin, ech probéiere grad de Wee ze fannen. Fir hei eraus aus dem Lach. Ech net bei mir, Entschëllegung. Aus dem düstere Lach. Ich setz mal da überall Fakelen hin. Ich finde hier nie wieder raus. Oh, si iwwerall Skeletter. Hei ass wierklech. Wat ass do? Wësst der dat, wat dat elo heescht, dat ech méindes erëm muss schaffe goen? Ja, dass de samsdes Zäit hues. Dat och, jo. Mee dat ech elo zu deene langweilegen Leit gehéieren, déi samschdes, déi méindes musse schaffen. Langweileg? Wat heescht hei langweileg? Ja, dat ass jo awer ganz Standard. Dat ass jo Kanns du näischt elo zum Besonnesches. Standardkéis ëmbenennen. Ja. Ah, ech hunn et fonnt. Robin, ech sinn an an enger hallwer Minutt duerwen. De Standartekéis. Ech sinn also guer nach méi schnell duernen. Ass hei erëm e Skelett? Ja, dat ass domm. Ech ka keng richteg Minn hei bauen, well mer iwwerall riesen Höhlen hei ënnendrënner hunn. Free dech dach. Spinne! Nee, ech hu léiwer eng schéin Minne, schéin Strip Mining hunn ech léiwer. Schéi Ja, also Kontroll. déi Höhlentoure mëttlerweil, déi sinn awer richteg geil. Ja, mee ech verlafe mech ganz schnell an Höhlen. Ja, dat ass net der Höhl seng seng Schold. Wou bass du da, Robin? Vis-à-vis vum Mike um Bierg. Also am, am, am Bierg. Ah, ech kommen. Ech bréngen der och puer Kollegen mat. Ja, soen der hei Kollegen, hä? Wou bass de dann? Ah, do hannen. Gesäis de dann net dat wat hei gebaut gëtt? Dach. Jo. Hei kënnt meng VIP Lounge. Lounge. Ach, eine Lounge. Dat sag ech ja. Lounge. Hallo. Jo. Ja, mam, mam Schwert. Äh, Meister, was wird denn dat hier? Ech muss da och mam. Äh... Ich hab e Stéck Steen ofgeballert. Huel dann äh, e Stack roueg raus. Ja, ja. An dann äh, wéivill. Äh, ja, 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 Manni, déi léisst du schéin do leien, ja. Ach, eine Lounge. Ha, ech ginn der och dann Muerten. Lo war et bal mäi lescht. Oh jo, dat geet duer. Ja, ech hunn leider kee ganze Stack. Jo, déi kann ech schnell erëm verméieren, also dat ass kee Lo Problem. war et bal mäi lescht. So, äh, den Huhn. Monsieur. Monsieur le Huhn? Aua. Oh Gott. Oh Gott. Merci. Bitte. Bitte. Zum Abschied sage ich leise Scheiße. Oh Gott. Bitte, bitte. Ich mengen de Cordon Bleu, dee kënnt. Lass. Das ist so unangenehm einfach. gell? Nee, ich muss. Entschëllegt, da soe mer dat halt esou. Ich muss Nummer 2 man. Also en Hond geet jo ouni eppes ze soen. Jo, ech soen awer gären eppes. Was ist denn Nummer 2, Mann? Dat Nummer 1 ass. Nummer 2 ass jo awer kloer wat dat ass. Mm, jo gutt, fir Aarsch. Jo, genau. Fir Aarsch, jo. Ass dat einfach e Konto goen oder wat? Ja. Ja. Nummer 1 ass pissen, Nummer 2 ass schäissen. Okay. Dat ass eng schéin Erklärung. Ja, gesäis de. An ouni dass d'Wuert Schäissdreck muss an de Mond huelen. Lo hues de et an de Mond geholl, du hues de. Gutt, dee gelass Schäissdreck am Mond, bäh. So, Ass hei Dokter? Sinn direkt um do. Hoffen ech. Dat do kann daueren, dee gesi mer haut net méi erëm. Ech fannen hei ni méi de Wee eraus. It's a little bit funny. This feeling inside Not one of those who can easily hide Oh, da kommt Wasser raus! Hurensohn! Okay. I don't have much money, but Boy, if I did. Acknowledge me. Verbaut. Also iwwer esou en Dia géing ech mech elo nach freeën. Nach een? So, do gi mer awer e bësse giereg, hein, Monsieur Gierschlund. Jo, also 20 Dias fir géinge gutt kommen, ne? Ech hu scho sou vill fonnt lo. Nee, 10. 10 oder 11, lo weess ech net méi. Hei ginn et och esou vill sou ganz enk Höhlen. Mhm. Oh, dat äh, fand ich grad dat geilst in dem neuen Update, gell? Ja, ech fand dat wierklech ech fand dat ultra krass. Feier ich. Bon, okay. Zing Minuten schaffen. Ah, geht just net duer, natierlech. Ee feelt, een eenzegen. Och du bass net sou en klengen dreckeg Mensch. Pardon. Dat han ech lo net gesot. Dat deet mer leed. Was denn do hannen nach? Brauch mer. Hues du nach e bësse Glas iwwer bei dir? Äh, ech menge just zwee. Kanns mol, kanns awer kucke goen. Oh nee. Mäi Papp ass doheem ukomm. Den Dikrech. Was ist hei dann? Oh, eine Welt aus Blöcken. Ja, du hast noch zwei. Mee du hues nach Sand, kann ech mer de Rescht Sand raushuelen? Ja, ja, kannst du machen. Da sinn ech lo. Sinn ech lo rëm an der Höhl, wou mer virdru waren? Dat ka sinn, also d'Höhlesystemer, déi sinn äh, mëttlerweil bal alleguerte matenee verknüpft. Tatsächlech! Dohanne war den Eck, wou d'Dias waren. Maja. Krass. Ja, da ginn ech, da ginn ech erëm, da ginn ech erëm hei erauser. Well hei fannen ech de Wee. Deen aneren, do hunn ech mech esou verrannt. Op eemol do nach an e Lach gefall. Finde ich nie wieder nach Hause. Dat ass jo krank. Oh, Scheisse. Jetzt hab ich mech angeschissen. So, wann ech awer elo do uewe sinn, da gëtt et awer nach eng Kéier Wäin. Zu Vino sag ich nie. Ganz genau. Ja, wat eigentlech och net richteg ass, well ech soen ëmmer nee zu Wäin. Oh, gudde Wéngchen. Ja, sinn halt leider keen, kee Wäindrénker. Ech liebe Wäin. Ab nach Norden. Ech géing souguer soen, ech bevirzéie mëttlerweil Wäin dem Béier. Kannst du jo maachen. Jo. Ech fannen passt einfach besser bei d'Iessen. Ja, Béier passt also Béier passt nëmme bei wéineg Saachen. An ass och ëmmer direkt esou siedegend. Oh, wonnerschéin, d'Sonn ass jo op. En Träumche. Net erféieren wanns de Richtung Bierg kucks gell, bei der virun denger Dier esou. Okay. Sou geséich vun Uri aus Bierg kucken. Ech misst och elo mol mäin Haus e bësse weider bauen. Oh d'Sau! Jo, dat war äh, deen, deen op der Toilette ass. Ah. Huet do ofgebaut an net no äh, nogeplanzt, mengen ech. Ech wollt scho soen. Ja, der kritt en Panz gerappt. Dat kritt noch keng Dia, ne? Wieso ass der beim Mësch Ofbau komm? Kënnt mol derbäi. Keng Ahnung. Den Drecksak, dat ass dach säin eegent Feld. Hallo Här Nachbar. Oh, ich kann so no ruzoomen. Ich dréin ech eng bei mech. Oh, ich kann an, an dein, an dein, an deng Aen raus razoomen. Die sinn ziemlech eidel an äh, ja, trostlos aus. Ja, so fillen ech mech och. Das soll de Sanchez, ne? Ja. Och nee, do hunn ech mech verbaut mam Glas, dat ass iergerlech. Ey, ech ha rem kee Glas. Oh, nee. Ech wëll nëmmen hei mäin Duerchgang sécheren. Gi mol eng Kéier dat Duerf ze kucken, wou der sot. Beim Kéis weider riicht aus. Jo, jo. Misst direkt hannendru sinn, misst direkt gesinn. Ech hoffen, datt do nach Villager sinn, well da kann ech déi erëm knechten. Do ass ee werklech. Jo. Wat eng Drama Queen. Jo. Muss jo eppes vum Papp hunn. Sou, lo ginn ech emol dem Kéis säi Feld plëmmen, dee knaschtert. Jo, dir hutt jo d'Hee hei beim Duerf och net ofgebaut. Nee. Wisou net? Wisou solle mer? Well dat bal, bal zwee Stacks Brout sinn. Dat wosst ech net. Putain, deen Drecksak. Dat ass net säin Eescht. Jo, et ass e rise Feld do, gell? Dat ass net säin Eescht, dat ass alles voll. Sou. An hee kann ee méi schnell ofbaue mat enger mat enger Hou. Mit einer Harke. So. Gëtt näischt nogepflanzt. No géing ech och net man. De Knascht ass. Ass kee kollektiivt Feld bei mir, hä? Also ech hu mech och eng Kéier do drunner bedéngt, mee ech hunn et nogeplanzt. Oh, wéinst dat? Okay, wat sinn dat do? Ja gutt, bei dir ass jo nach verständlech, du hues jo nach keen, du hues jo nach kee Feld, awer dat säi Palast do stoen a kënnt bei mech, kënnt bei mech mäi, mäi Weess hei klauen, wëlls du mech verarschen? Do ass ee Villager. Hutt Dir alleguerten d'Better hei geklaut? Vläit. Mä dat ass net gutt, gell? Warum? Well dann kënnen d'Villager och despawnen. Dat ass nicht sou gutt. Se kënne jo bei mech schlofe kommen. Ja, soss muss ech éiweg wäit reesen, fir nach eng Kéier en neit Duerf ze fannen fir Villager. Brauch mindestens zwee Stéck, déi ech dann bei mär kann aspären. Hei ass scho mol een. Ein ha mer scho mol. Awer ech menge soss ass d'Duerf scho relativ eidel. Awer hei si Kéi, dat ass scho mol gutt. An hei si Sakura-Beem. Dat sinn déi nei, déi mat de rosa Blieder. Mee wisou hunn se da bal keng Better méi? Wéi vill huet hien dann da matgeholl? Ech hunn zwee Better matgeholl. Oh! Jo. So. So. Ja. Wat kënns du bei mech Weess klauen? Ech si kee Weess bei dech klaue komm. A wéi war dat dann? Lo lütz de awer, gell? Ech weess et net. Nee, ech hunn nach selwer Weess. Wat soll ech da Weess bei dir klauen? Du wars dach bei heen huelen an nëmme noplanzen. Ech hunn dach gesinn. Du Aarsch du! Nee! Wow! Pfui gesait. Robin, stëfts du hei Onrou? Nee, nee, nee! Ech hunn op jidde Fall däi Feld elo platt gemaach. Mäins? Jo, well iergendeen huet sech u mengem Feld zerwéiert. Wat laachs du lo? Du hues se dem Jan, hei steet guer näischt méi! Jo. Robin! Ech war et net! Elo kréien ech d'Schold fir eppes wat ech net gemeet hunn. Okay. Gutt. Sou. Nee, komm. Da muss ech halt nei planzen, wat soll et dann? Hu nach e bëssen Weesskären. Hues der genuch? Ja, ech hunn jo ganz, ech hunn een oder zwee Stacks voll. Also iergendeen ass bei mech klaue komm. Do sinn déi, déi net nogeplanzt hunn. Gesäis de? Nee, dat sinn déi, wou hei gewuess sinn, déi ech ëmmer erëm ofgeernt hunn. Dat sinn Excusen. Also ech war et jo net, Mike, ne? Ech sinn net klaue komm. Ech weess et jo net, Tina. Ech trauen dir net. So, wann d'Leit iwwer sou Sendungen aus den Nonzeger schwätzen, kommen ëmmer direkt sou Gummibärenbande an Captain Baloo. Kënne mer elo mol driwwer schwätzen, dat ass jo alles ëmmer Disney, mee kënne mer elo mol driwwer schwätzen, dat Warner Brothers mam Steven Spielberg vill méi gäil Saache gemat huet? Freakazoid, Animaniacs, Tiny Toons, Pinky und the Brain, Pinky and the Brain. Pinky and the Brain, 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 Brain. Alles, alles besser, also fannen ech, dat waren alles mega gutt Sendungen. Dat ass ja mega geil. Wéi gesot, an ëmmer mat den In, déi haten ëmmer déi bescht Introen. Dat stëmmt. Der Pinky und der Brain, der Pinky und der Brain. La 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 la. Hei kuck Kéis wat ech aus dengen aus dengem Multi gemeet hunn. Oh gëlle Muerten, jo ech hätt jo och Gold wann ech net eng Kéier Lava gefall wier, dann eng Kéier ersoff wier. Ech hunn eng hannert dech geheit. Ui, eng gëlle Muert. Eng gëlle Muert. Wivill heelt déi dann? Ech mengen déi mécht 3 Honger ewech. Wéi dat awer ok sou e groussen Ënnerscheed zu Brout lo zum Beispill. Nee mee et ass, oder 4. Has de ganze Stack, ja de ganze Stack Sand has matgeholl ne? Yep. Okay. Hu mer iergendwou nach e Strand wou mer kënnen Jo, jo, hannert mer. Oh. Méi wéi genuch Sand, ech lee mech mol schlofen. Zesummen op de Strand. A Wäin sichen. Ech kommen och mol schlofen. Nach hunn ech kee Bett, ech war nach keng Schof sichen. Ja? Wéi gesait. Oh, ech sinn Hoer dann do hannendrun, ok. Ah, haten däi Glas bal vergiess. Jo, allerhand, he? Jo, wierklech. Also. Aller, aller Schmand. Wéi géinge mir owes net méi an d'Bett kommen? Dat ass en Egoist. Ich bin nur ein Egoist. Ich will doch nur spielen, uh. Oh nee. Ich tu doch nichts. Ech hunn deem seng Stëmm, déi hör ech mega gär. D'Annette Louisiane war dat, ne? Jo. D'Annette. Ech hunn deem seng Stëmm mega gär, keng Ahnung wisou. Dat ass schéin, Robin, dat ass, dat ass schéin. Das ist schön. Oh, freck, okay. Also den dicke Bam, dee bleift hei stoen. Ech fannen déi richteg schéin. Da muss e Schëld drun hänken, nicht fällen. An da mat glowing insect dohinner goen, datt jiddereen dat ka liesen. Net haen, soss haen ech dech freckt. Jo, oder sou. Wéi gesait. Wéi? Ja. Ech hat dach lo Musek gelauschtert, wou ass dann d'Musek hin? Ja okay, nächst Lidd. Kabott. Oh hei, Korn. Dum dum dëdëdëdëdëm dëm dëm rëpëpëtëpëtëm. Ech lauschtere jo och immens gären Nina Chuba, also. Ja, jo. Immens gären. Und ein war bei Really, dat ass dach dat, ne? Jo, jo. Wéi du dech? Mee so mer et, du dech. So, wat kann een dann an engem Stream elo gutt lauschteren? Wat ass da sou? Näischt géint Korn, awer dat ass elo net, weess net, dat ass elo net Oh, Annette fir am Luan. Stream. Hä? Annette Luan. Lucian war et, ne? Lucian, Luan, ass et net Luan? Ah nee, dat ass dat Oh. Franséischt. Luan ass dat Franséischt. Hei, ah, Mister, ah, hei, Mister Hanky Christmas Classics. Nee, wéi sinn Chrëschtdag ass eriwwer. Dat ass eng Plack, déi ech gären hätt. Ech hätt gär d'Mister Hanky's Christmas Classics als Plack. Howdy ho! Do si sou Lidder drop, wéi zum Beispill Mister Hanky the Christmas Pooh vum Cowboy Timmy gesongen. An dann Merry Fucking Christmas vum Mister Garrison mat de mat den Third Grade The Third Grade Teacher, jo. An dann Oh Holy Night vum Eric Cartman. That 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 vum Juan. Schwartz and the South Park Children's Choir. Ah, The Lonely Jew on Christmas vum Kyle Broflovski with special celebrity guest. Wien ass dann special celebrity guest? Weess et net. Dat war grad ausgeschwat wéi richtegen Yankee. Yankee. You fuck, you fucking wanker! Oh nee! Nee, dat war dat! Nee! Nee! Hä? Hues du do einfach Buedem esou riit driwwer gezunn? Jo. Ech kommen der hëllefen, Moment. Dat, dat fannen ech schéin, dass ech dat elo nach matkritt hunn. Ech hunn der 58 Sand an däin Inventar geluet, gell? Merci. Nee, net där. Nee, mäin. Merci. Och Mann. Oh, ech hu rëm, rëm Saach verluer. Dat hei ass net mäin Dag haut. Jo, waart, ech ginn do erof. Sou. Tatsaach ass, ech brauch elo mol Steen. Glas. Oh. Stein und Iwwerliefs Glas. de et? Ech hunn se alleguer tot. Och du Sau do. Was hues du da fir e Schwert? Hannert der, hannert der, do leit, do leien nach Saachen. Ech hunn hei Wow. nach, an hei, an hei. Ja, ëmmer meng Levelen déi ech och verléieren, dat deet am meeschte wéi. Ja, déi hunn ech natierlech elo e bëssen opgehuewen, ne. Oh, dohannen ass en Enderman, pass op. Do leit nach mega vill vun där do. Ah, ech gesinn, jo. Dat do war elo, dat do war elo filmräif. Yep. Oh, war Moment. An dat Lach do gefall. Hallo? Hätt elo nach déi, déi Goofy-Schrei do gefeelt. De Goofy. Goofy. Dat ass och, äh, dat war och iergendwéi, äh, nee, nee, ähm, Wort des, Jugendwort des Jahres, wat weess ech wéini. Goofy. Ah jo, dat war d'lescht Joer. Oder virtlescht Joer éischter, ne? Nee, nee, d'lescht Joer. Dat war 2023. Gutt. Ah jo. Wéi gesot. Wieso hunn ech elo Ducktales Musek am Kapp? The Hives. Jo, The Hives, déi kann ech schon. Wéi gesot. Ah nee, dat ass Saltburn. Kohle. Geet hei schon an déi Höhle erof, wou mer virdru waren. Au! Du Hurensohn! Wéi gesot, wéi gesot. Do héiert de Jay wierklech net ganz glécklech un. Off. Oh, off. Standard. Da. Hu mer elo mol zwee Stacks Brout. Wat kann ech dann alles mam Amethyst man? Ass awer wéi de Freakazoid zum Freakazoid ginn ass. En ass an den Internet gezu ginn. Jo, sou 90 ass dat. Freakazoid, Chimpanzee. Hm. What the fuck? So, en Eiseschwert, Eisenpopeisen. Eisenpopeisen. Ja, da maache ech mer awer en neit Schëld. Wo ass da lo dee Skelett? Ech gesinn se net. Hä? Wo ass deen Huren dann? Brauch mech guer net mer Rüstung ze maan aus dem Eisen ne. Wisou? Oh, well ech erëm stierwen domat. Hei muss eng nei. Op wéi enger Héicht Ah, fënnt een Loris, dann Eisen hallo. am meeschten? Also am Op meeschten der Eisen. Buerg sinn. Wéi eng Héicht ass dat? Äh, du muss F3 drécken, dann gesäis d'Koordinaten. Jo, ech hunn dir dat net. Wéi gesait, Freak is he. Äh, oh, ja sécher. Ass deen Huren erëm do. Aua. Naja, ech war virdrun op enger Moment, Héicht, Moment, do war ech nach lafen recht am. Ech lafen am Dénge ronderëm. Als Master Chief sollt dat net duergoen als Rüstung. Nee. Ah, fuck, ech schon am Enderman. Was hast du da lo fir Lidd? The Mini Miniature Song. Minotaur Song. Sorry. Ech hun mech da gelies. Ah, nee, dat ass d'NFL Main Team. Okay. Ja. Oh, Eisen, Popeisen. Siehst du dat och ëmmer? Hei, hei, the pink in the brain, do ass et. Ech déi Sounds vum Enderman net gär. Stresst mech. Ja, genau sou maachen déi. Ech hat elo kuerz geduet, et hätt een nieft mer gestan. Schéi ass dat. The brain, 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 brain. Hei war jo guer näischt. Oh. Nee, da habe ich keinen Bock drauf. Ist ja belastend. Oh. Ein Andermann. Da wird mir anders, Mann. Tschüss. Doofes Skelett. Oh nee. Nach eent. Sou, bon, da ginn ech och erëm erëm an eng Höhl. Naf. Oh, Eisen Popeisen. Ah, do hannen ass deen Huhn. Hei si lauter Huhn. Noch relativ laang haut geschlof, muss ech soen. Dat ass schéi fir dech. Geet doch net. Was geet doch net? Erof. Geet dat naf? Dat Oh, Eisen Popeisen. Da ass iwwerall Waasser, och Mann. Ech sinn nach ëmmer ze héich, ech muss mech nach méi erofbuddelen. Bass de de Baudelaire? Äh, jo. Moment, hunn déi, déi, déi. Wéi engem Film war dat? Baudelaire? Dat war The Incredibles. Nee, dat hunn ech awer net gemengt. Nee, ech hunn hei elo de Film mam. Alles gutt, Äh, mam, awer jo, jo, hei ass alles gutt. Mam Jim Carrey gemengt, wou hien äh, déi, déi Kanner adoptéiert. Ech mengen, déi hu Baudelaire geheescht. Ah, jo, dat war ähm, Lemony Snicket. Lemony Snicket, genau. Rätselhafte Ereignisse. Dat war e coole Film. Ech hunn elo d'Serie och gekuckt op Netflix, déi war och richteg cool. Jo, am Film war et den Jim Carrey, am, an der Serie war et den Barney Stinson, ech komme grad net op den Numm. Neil Patrick Harris. Neil Patrick Harris, genau. Den Harris. Den Harris. Den Henri de Patrick. Ui, hei de Loris huet Platin-Trophée bei Resi 2. Jo. Ui! Be the very best. Da, da, da. Ja, dee kënnt an den Game Pass, Resi 2. An da spillen ech en och. Hm, ech wéilt lo gären do erof. Okay, de Film Bernie. Ah, de Bernie! Jo, dat war dee mam Jack Black, de Film. Richteg. Bernie? Hä, wou hien e Mörder spillt. Wou hien natierlech och d'Lidd séngt. Soll. Peaches, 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 Peaches. Ech kenne just de Barney. Nee, hei war Bernie. Den Déngen huet matgespillt, wéi heescht en elo? Ah, wou och bei Wolf of Wall Street matgespillt huet, den. Leonardo DiCaprio. Nee. Den aneren. Nee. Ah, deen, deen och bei Amazing Spider-Man gespillt huet. Nee. Ah, wéi heescht en da elo? Wou och bei Interstellar matgespillt huet. Matthew McConaughey. Äh jo, genau. Alright, alright, alright. Déi war gutt op den, op de Game Awards. Hast dat net gesinn? Nee. Dunn äh, hat se gesot, ja, se hu gesot, ech soll alright, alright, alright net soen. Ja, so klassischen Sproch vun him. Mhm. Ja, so markant. So, 11 Auer, ech mengen, ech man awer elo aus. Oh so. Jo, ech, mein Dag halt och leider nëmmen hallef fäerdeg vu menger Loge. Ech kennen nach äh, vum Ace Ventura kennen ech nach Alrighty then. So, Alrighty. Ahoi, gi mer zäitgläich ewech. Okay, ciao, ciao. Hey, ciao. Nee, ech meng dat gëtt net d'Loge, ech meng dat gëtt mäin meng Entrée. Do man ech e Lift dran. Loge, Lounge. Also, Ach, eine Lounge. Wann, wann der eropkommt an der gesitt dat, dann uiuiui. Dat ass och e Film, dee kéint een och emol erëm kucken. Stromberg-Film. Mhm. Denn du bist de Kapitol. An bei Minecraft kann een sech awer ëmmer gutt ënnerhalen. Ja. Wann een grad net grad iergendwou stierft. Dat ass richteg. Ech si wierklech, ech sinn. Disconnect. Et ass awer ëmmer on, ne? Ja. Ja, ja. Kann se ëmmer drop. Okay. Ah ja, den Tim ass elo schon offline, well dee muss, dee, dee schaffe muss, stëmmt. Wéi? Tim muss mar schaffen. Dee muss mol eng Kéier schaffen! Jo, en huet net Méinden, Dënschde fräi, dofir huet e missen haut a gëscht a moar schaffen. Wat schafft deen dann? An engem Hotel. Ah. Hie mécht, hien ass jo an sengem duale Studium fir, wat war et elo, internationales Touristenmanagement. Dat héiert sech wichteg un. Oder nëmmen Touristenmanagement, iergendwéi sou eppes. Nee, looss dat internationaalt dobäi, kléngt besser. Ja, okay. Ja, ech hunn och elo fonnt, dat anert huet sech net méi sou wichteg unhéiert. Ja. Ah, et huet iergendeppes mat Touristenmanagement ze dinn. Irgendwas mit, irgendwas mit. Mit jeder Menge Hoppla. Irgendwas mit Obst. Irgendwas mit Obst, ja. Ech hunn eng Minn fonnt. Dat war Forrest Gump, irgendwas mit Obst. Eine Biene. Ja, ech géif gären. An do war se och schon eriwwer. Dat, dat Herr der Ringe Spill spillen, Ah, wéi heescht elo? Ech hunn net onbedingt Bock drop. Gollum? Ja. Wéi? Gollum, unbedingt. Ja, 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 ja. Ja, dat Nee, dat mat den, dat mat den Zwergen. Dat Opbauspill do an de Minnen. Survival do an de Minnen. Oh, dat seet mer grad guer näischt. Mee egal. Sou, ich sag gute Nacht. Ma ja. Mir héieren eis dann déi Deeg. Tschö mat Ö. Ciao, ciao. Tüdelü. Let's drop down the road. So. Awer nach puer Fakelen. Ech kommen och grad net méi sou richteg virun, Merde. Ech komme mega virun. Ech wäert jo elo hei nach eng Kéier e puer Dias fannen hei an Ja, deem. villäit sollt ech och mol als éischt mäin Haus bauen, ier ech, ier ech hei ze vill Saache umsichen. Jo, gesinn ech och esou. Well mäin Haus ass jo scho fäerdeg. Ja, ma mäin ass e bësse méi grouss, mee. Nee, mäin ass net fäerdeg. Ja, well den Diamantbuedem, dee mécht sech net vum selwen. Wow. Dat baus de, wann s net méi weess, wat s mat Diamante solls man. Baus Ja. däin Haus aus Diamant. Hat awer scho Stil. Mann. Wat ass dat? Ah, Ed, Ed, Eddie ass dat do. Okay. Wow. Boah, die Mine ass zwar lo. Ass dat do alles? Nee, kann net alles sinn. Das kann ich ja nicht annehmen, dass das schon alles ist. Ass scho keng Fakelen dobäi. Dat heescht, et kënnt en problemlos Monster hannert mer spawnen. Denn du, oh, du bist ja, de du hast... Kapitol. So, die Mine hei ist zwar e bëssi lame. Ist dat hei alles? Nee. Hei geet nach weider. Op jidde Fall eng Jett Gold. Oh nee, putain, schon um eng Höhl. Nervt dat ech hei kee Mining ka maan ouni op eng Höhl ze stoussen direkt. Putain, ass déi, ass déi hei verwénkelt. Uh. Brave Little Toaster, wow. Dat ass e verstéierende Film. Kiste! Oh, wat hu mer dann hei? Leuchtbeeren. Cool. An zwee Leif Brout. An eng Jett Schinnen. Mee déi wëll ech net. Ma ech gi lo an déi Minn do, wat wou ech schlechts fonnt hunn. Ui, säin Haus ass jo richteg schéi mat sengen. Eisenbarren, Kohle, Redstone. Here in Duckburg. Okay, ech hunn e riese Lach fonnt. Ech wëll eng Kéier stierwen, maan ech aus. Gees dann an d'Bett? Ech maan Minecraft da mol aus, jo. Den Huhn. Au. DuckTales. Woo. Ba, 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 da. Oh, ich meine, das war hei. War awer Ja, kee hei war et dann Spadséiergang. Oh nee, Spadséiergang ass dat hei net. Dat hei ass belastend. Duct Tape, oh. So, ech mengen dat war et awer. Ech mengen do hu mer awer alles fonnt. Okay. Enger Déift sinn ech dann hei. Ah, sinn ech op der, op der Déift fir Diamant. Geil. Ah nee, minus ab 16 ass et, bis minus 33. Scheiss. So, Problem ass elo, ech weess net ob ech elo hei nach eng Kéier de Wee erausfannen. The awfully different. 31 Gold. Déi König Spinne. Nach Gold. Tja, dat mir dicks. Okay, Eise fannen ech jo scho mol, dat ass jo scho mol guer net sou schlecht. Eisen Popeisen! Ass das witzeg dat den eenzegen Diamant deen ech fonnt hunn dat ech deen net dat ech deen mol net konnt ofbauen gell. Ah vun do sinn ech komm. Jo dat ass dat ass belaaschtend. Skelett. So eng Rüstung ass da scho Gold wäert, dat muss ech scho soen. Ja. Ah, ech gëtt et wéi en Dia. Smaragd. Wenn ech herno schlofe ginn, kucken ech Family Guy. Da gëtt nach eng Kéier gëtt Family Guy mol eng Kéier vu vir ugefaang. Fir dat ech do d'Spréch och nach all auswenneg kennen. Dat gëtt super. Bréngs dat op den nämmlechten Niveau wéi Spongebob? Well dat geet net. Dat geet net, dat ass net méi méiglech. Mee dat si wierklech Saachen bei Spongebob, dat si sou Saachen, déi hunn sech bei mir och agebrannt, gell. Jo, jo, dat gëtt een och ni méi lass. Nö. Kein Unterleib, keine Sorgen. So. Patrick, dein Genie zeigt sich mal wieder. Wo? Oh. Patrick ass och däi Spirit Animal, he? Ja. Blöd Skelett, looss mech dach einfach mäin Eisen hei ofbauen. Nom die Dieu. Oh ja. Ich schéiss nach. Wei hu mer déi richteg geféierlech Saachen nach guer net an den Höhle gesinn, ne? Déi wieren? Äh, do ginn et lo mëttlerweil Géigner, déi blann sinn, déi dech also just héieren, wou s muss ronderëm schläichen. An si si richteg schwéier, gell? Déi sinn an den Amethystenhöhlen do. Oh nee, an sou enger war ech schonn. Hei war richteg vill Eisen. Boah. Nuecht Tina. Richteg vill Kuel. Brauchs eng Sockel? Gesi mer dann. Nee, wann d'Anne méi ukënnt, da bass du erëm komplett vreckt. A frag ech se erëm méi héich wéi virdrun. Oh nee, elo sinn ech erëm an eider Höhl duernen. Och Mann, egal wou s dech duerchgruefs, kënns ëmmer erëm an déi Höhl. ttGruefs? Duerchsgruefs. Du bist skandinavisch geklongen. Uertenhöhe. En Uertenö. Ah. Putain, ech wéilt elo nach gern en Dia fannen. Uertenö. Ja, ech gesi mäi Boot dohannen nach stoen. Mann. Da muss jo awer Diamanten nach dohinne si fir mech. Ech gi mol erofkucken erëm. Pass op, de Robin an ech, mir haten gutt duergefuer. Ja, ech war jo schonn oft dohinne gestuerwen, also. Ech hunn nach guer keng. Ass jo belastend. Muss irgendwo eng Höhl sinn. Oh, putain. Ah, do. Oh, du Huren. Au! Mein Inventar ass voll. Ech fannen hei ni méi eraus. Nee, ech kann dat net, ech kann dat net akzeptéieren, dat hei keen, keen Diamant méi soll sinn. Nee, oh! Stierf net erëm. Boah, fuck, déi huet iech jo wierklech bis eriwwer gebaut do. Dat war ech. Do war ech virdrun an enger anerer Höhl. Déi huet dunn iergendwann den Iwwergang an eis do gemaach. Okay. Do hat ech mech do eriwwer gebaut. Ja, wat ass dat do dann elo scho fir e Lidd? Eisen pro Peisen. Wéi sinn ech dann an déi Play Playlist scho komm? Hei, Mine the Diamond, e Minecraft Song. Jo gutt, a weider. Ech hunn dat richtegt Lidd elo fonnt. It's about time that I find a diamond. Dat Lidd huet genau huet Recht. Hei war Creeper Action. It's about damn time. Sou geet dach d'Lidd, nee? Ja. Da lo sinn ech erëm ze héich. Äh, ze déif. Ah, dat do ass ze déif fir Diamond. Wat ass dann do erëm fir eng Fakel? War ech do schon? It's about time that I find a diamond. Ah, dat ass ze héich, ze déif. Hei geet elo erëm erof. Willst du mech verarschen? Boah, hier huet ech se wierklech gutt dru ginn. Hei ass guer näischt méi. Ja, sot jo. Do ass Gold, mee mat Gold maan ech grad näischt. Do ass e Creeper. Boah, schon e Stack voll Eisen. Do ass falsch. Du kennt! Ech weess net wéivill Stacks oh. Fakelen ech bis elo verballert hunn. Okay, pass op dech op, gell? Ja, et war scho bal erëm souwäit. Ech hat gesinn. Ma. Ech muss mer nach e puer Fakele craften. Ja, hei. Oh, the Monorail. Angry Beavers. Ja, dat war och eng gutt Sendung. Biberbrüder op Däitsch. Biberbrüder. Ja. Oh, déi war sou gutt. Angry Beavers. Nächst Joer huelen ech een Eemer, een Eemer Waasser mat. Ok, Party hard beim Zombie, deen dréint sech am Krees. Dee spiert d'Musek och. Come on, ech wäert doch elo nach iergendwou en Dia fannen. Gold an Eisen ouni Enn, ne? Ass do en Dia? Gëtt et dann net, dass scho rëm een Diamant einfach fënns? Ass dat een? Dat hier, ey, Zombien déi einfach erofsprangen. Oh. Wo ass der dann? Hun schon eng Pickaxe. Ech kann mer awer eng bauen. Alles gutt. Ja, wo is er denn? Oh, du domm! Oh, du domm Houer! Ja, da is er ja. Tia! Yay! Ah, kann jo net sinn, dat jiddereen Diamante fënnt ausser ech. Dat nervt. Ich muss so rüber. Okay, dat war dabei. Dat war nëmmen een. Da mat Bartour am Mikro hänke gebliwwen, dat ass awer och onangenehm. Nein, meine Pickaxe ist kaputt. Nein. Scheisse! Oh. Da muss ich mal hei eng äh, eine Pickaxe äh, Dings machen. My Bologna. Oh, my little hungry run. Hungry run. Ja, dat ass mer alles e bëssen ze no Lava. My Bologna. fir en Lach erofgeklomme fir deen een Dia do sichen ze goen. Wer den Dia nicht ehrt, ist es nicht wert. Ja. Bass du? Bass du? E Villager Zombie, geh weg! Ja, déi sinn, ech mengen, net vill méi staark elo wéi normal Zombien. Nee, mee ech hat Angscht, ech war erféiert, well en hat en Hutt op. Oh, dat ass geféierlech. Belastend. Ech hat esou Zombie mat Hutt bis dato nach net kannt. Sou, ech hu Gold. Oh. Ech brauch Gold nach méi. Gold war da och fir verschidde Saachen. Ech weess et net méi. My Bellona. Ho! Creeper! Yes, I'm a creep. Hey Arnold. Footballschädel. Ja. Ja. Fuck, man. Roger Rabbit. Ech fannen hei ni méi eraus. Dat war e coole Film, dee war gutt gemaach fir seng Zäit. Zombien. Einer dout. Zwei dout. Ah, wann ee mam Aarsch op Stalaktitte fält, dann dee sech wéi. Dat mécht Sënn. Oh, ech hunn den Ausgang fonnt. Jo, hei sinn iwwerall scho Fakelen, dann brauch ech hei guer net méi no Diamanten ze kucken. Awer Lapislazuli, dat fannen ech awer. Lapuslizalu. Mhm. Stimmt wirklich. Ech fann hei wierklech ni méi eraus. Wieso? Ja, ech hu Gott sei Dank nach e bësse Chance. Ech, äh Ech sinn elo duerch esou vill Höhle gerannt. Phineas and Ferb, dat ass och esou duerch. Mom! Phineas and Ferb bauen an einem Vorspann. Ja. Ja. Äh, nie Phineas and Ferb geguckt, ne? Doch. Stups den Schachtelgollum. Du dubi du dab dubi. Harry the Platypus? Boah. Ja, am Waasser gesinn ech och süss Gold. Hm. Jo, den Johnny huet der en Abo geschenkt. Johnny huet Gas ginn. Biberbrüder. Harry the Platypus. Wann nach een e Sub geballert hätt, dann hätt hie bal solo hei en Hype Train ausgeléist. I'm a Hype Train. the hype train. An Johnny ass krass. Da wier et schonn däin zweeten Hype Train gewiescht. Tja, jo. Ah jo, eh? Da. Okay. Lapis Lazuli, Lapis Lazuli. Boah, ich muss oppassen hei. Schnee an Sand Lava ah. empfahlen. So. Weird Al, dat lauschteren ech och ëmmer mol erëm gären. Ich brauch mich gleich erop. Kann man gut hören. Another one bites the bus, äh, rice the bus. Bites the bus, hm. Ich mein, ich baue mich gleich wirklich irgendwo erop. Ja, ma ech, ech fannen de Wee och net méi fir hei eraus. Scheiss. Okay, also dat war meng Trap. Hei sinn ech eropgaang. Dohinner? Hei ist no links. Dat sollt jo dann de Wee raus sinn. Do. Fuck, man. Was mache ich denn? Was mache ich denn? Was mache ich denn? Oh, fuck, man. Boah, Alter! Oh nee! Ech ginn zwar elo midd. Ja. Méi laang geet deen hei awer och an d'Bett. Ja, ech wëll och just nach hei aus der Höhle rauskommen. Jo, dat kéint awer tricky ginn, ne? Ja. In Österreich regieren auch die Grünen. Ah, die Grünen. Die Grünen. Da hast du Pech! Alter. Wann ech dat héi iwwerhaapt iwwerliewe grad da. Was sinn hei sou gechillt. Oh, du In Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen. Oh, was ist das do da fir en Zombie? Ja, de Problem ass, wann ech einfach eropbaue, kéint et och sinn, dass ech ënnert engem Séi erauskommen oder ënnert iergendengem Waasser virkommen an dann ersaufen. Hei war mer eropkomm. Hei. Wéi net schlëmm? Natierlech ass dat schlëmm. D'Krankekeess iwwerhëlt awer net mäin Dia, deen ech fonnt hunn. A mäin Eisen. Ween ass do sou onwëssend? Ech gesinn Dageslut. Das ist ja Tageslicht. Ii. Hei sinn ech awer net erakomm, dat soen ech der awer. Ass net déi Plaz wou ech eragaange sinn. Ech hu mech och total verlaf hei. Ech fann zwar ëmmer erëm Fakelen, awer vun Fakele kommen ech awer net méi virun. Sinn ech Oh hei nee, op dat do engem ass keng Bierg? Fakel. Ech gesi mäin Haus net. Ech mengen ech sinn op der aner Säit vum Bierg. Hei geet et erop. Ech hoffen dat dat. Ech gesi mol déi Beem déi bei eis uewen um. Oh! Ah, ech hunn fonnt. Sou beim beim Alfredo sengem Haus hei. Alfredo, Alfredo Fresco. An senger Purple Lounge. Wat huet en dann Schéines an de Këschten? E bësse virwëtze goen. Vill Diamanten anscheinend. Äh, nee, déi sinn net an de Kë déi sinn net an der Këscht. Wie wäert sech en eng Netherkëscht gebaut hunn fir déi schon? So, äh. Wéi kënnt een dann hei eraus? Hä? Si mir aus engem Haus eraus? Wéi komm ech hei eraus? Alter, ech hu mech komplett verlaf. Hei gëtt keen Ausgang. Oh, Hien huet, hien huet keen Ausgang. Ech hu Beem fonnt. Dat sinn Höhlebeem. Et gëtt keen Ausgang. Dat ass awer. Dat ass schued. Jo, da bauen ech em elo déi Stenger hin. Loft! Luft! Okay, ech weess net méi wou ech sinn. Ech sinn op engem Bierg, mengen ech. Ass awer Schold, wann e keng Dier huet am Haus. Ja, sot jo, mir wieren nach net fäerdeg. Hei si Schof. Ja, awer wéinst eram misst een awer kommen, ne? Do loossen ech mol eng Muert. Do wor eng Muert. E Schwäin. Ja, moin. Sou. Okay, kucken ech nach iergendwéi hei zeréckfannen, well ech hunn, ech weess absolut net wou ech grad sinn. Sou, ech denken ech hu lo masseg, masseg un Zeugs. Okay. Gëtt nächst Kéier d'Haus mol designt. Do huet mer net vill bruecht. Bësse Gold. Oi Wollef. Woulef. Oh, ech weess wou ech sinn. Ech si beim ähm. Oh, ech hunn e Bou fonnt. Elo réischt gesinn. An der Minn oder wéi? Mhm. Wahrscheinlech vun iergendengem Skelett oder sou. Oh, mäin Haus, wéi gutt dat deet. Dat wier elo erou gewiescht, rëm net iwwerliewen hei. Ech muss nach iergend eng Minn bauen, déi net an enger Höhl erauskënnt. Dat wier schéin. Miau. So. So, meine Damen und Herren. Mhm. En Dräumche. En Dräumche mit Bäumche. So, meng Zuchbréck, déi gëtt erëm eropgezunn. So. Oh, Level 11 sinn ech jo scho mol erëm, dat ass jo scho mol guer net sou schlecht. Sou, et ass hei bal Mëtternuet. Ah, real life Mëtternuecht. Leute, ich verlasse sie. Ech soe villmools Merci fir d'Nokucken. Okay, An da bis déi nächst Kéier. Ech mengen, ech maache mech.